zungv zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz za'gengh benx lengc jeiv haic nyei muonz, yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo leiz-baaix hmz oc. Ih muonz se benx ndau wuov ganh lengc jeiv haic nyei. Lengc jeiv hnangv nor nor tov laanh tov meih mbuox deix mienh muoz yaac zipv deix fin-saeng mbuo oc laai. Zorqv yietv oc, zorqv yietv bun gauh kaeqv yaac zorqv yietv oc. Yaac fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc, a'hneiv zipv mbuo dauh fin-saeng bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. A'hneiv buangh mienh muoz zungv, a'hneiv buangh saeng mbuo. Hnangv naaiv yaac fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorc muoz oc, aengx bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem naaiv 10 hlaax oc, 10 hlaax 20, 2023. Lengc jeiv nyei, hnangv jangx gauh kaeqv gorngv nor oc, lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh doic. Ih muonz mbuo mv zeiz juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac mbuo lengc jeiv nyei jangx taux Kaalawei fin-saeng die oc. Hnangv naaic nor mbuo longc naaiv norm muonz fai mbuo longc naaiv norm qangx weic jangx taux oc Kaalawei fin-saeng die. Mbuo nyei hoc dauh gorngv jangx taux Kaalawei fin-saeng die nor oc, gauh kaeqv. Zeiz nyei oc. Hnamv daaih dauh baav ninh mbuo zungv hiuv duqv gorngv wuov fin-saeng die oc, Kaalawei. Haaix dauh, dauh baav zanc mv nangc hiuv duqv nor, weic zuqc cuotv fangx yiem naaiv, ninh hnangv nor zuqc jangx taux. Hnamv daaih dangh nor mbuo haih bieqc hiuv taux ninh benx yietc dauh haengh douh za'gengh hnamv haic mbuo mienh nyungc oc. Haaix benx haaix dauh fai nor dangh mbuo manc-manc hiuv duqv longx ih muonz naaiv oc. Mv zeiz hnangv nor nor yie mbuo mv bungx cuotv oc. Hnamv daaih camv dauh nyei za'gengh fin-saeng die laaix za'gengh benx yietc dauh za'gengh ninh nyei maengc fungx horc nzengc bun mbuo fingx mienh nor, mbuo cingx daaih mv haih la'kuqv nor, mbuo cingx daaih ih muonz cingx daaih jangx taux ninh maanc laah. Ndongc haaix benx norm ziangh hoc jangx taux ninh oc. Zeiz nyei. Ok, hnangv nor nor, hnangv nor mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih nor tov mbuo yietc zungv oc, mienh muoz duqv juangc jienv oc, zatv fungx bun mbuo nyei oc jiu-baang doic, bun yietc zungv haih duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic bun mbuo haih hiuv taux oc, fai haih bieqc hnyouv fai hiuv taux yietc dauh haengh douh dongh hnamv haic Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo Iu-Mienh fingx. Liuz dangh mbuo hiuv duqv gorngv oc, yaac fuqv fin-saeng oix porv mengh bun mbuo duqv bieqc hnyouv hiuv duqv taux naaiv dauh haengh douh nyei jauv-louc fai yietc nyeic fai oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz bieqc daaih tov mbuo zatv fungx oc, bun mbuo jiu-baang doic yietc zungv oc duqv bieqc daaih oc buangh doic yiem naaiv oc. Liuz hnangv naaic nor fih hnangv nyei oc, oc norm ziangh hoc mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc gorngv deix wuic buangh nyei waac fai oix maaih deix jiez gorn nyei waac oc yiem naaiv norm ziangh hoc oc. Laengz zingh, laengz zingh duqv buangh mienh muoz. Ih ndorm yie duqv njiec taux naaiv Richmond, nduov mungv, yiem jienv naaiv nduov guv liemh fin-saeng nyei biauv se weic zuqc ih hnoi mbuo oix nduov bungx naaiv Zanc Hnyangx fin-saeng die oc fai Kaalawei fin-saeng die nyei sei. Ninh duqv nzuonx seix yiem wuov saeng-yietv 10 hlaax naaiv. Liuz aeqv, ninh hnyangx jeiv duqv 103 hnyangx. Liuz ninh nduov yietc zungv Aa^me^li^gaa mienh muoz duqv heuc ninh gorngv fin-saeng die. Liuz Janx-Taiv deic-bung yaac heuc fin-saeng die. Nziex Laauv Guoqv mienh muoz mv gaengh hiuv duqv oc, Janx-Zei mienh muoz mv gaengh hiuv duqv ninh. Mv baac ninh maaih buonc yiem mbuo, dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim taux nduov ninh nyei 103 hnyangx nyei gengh nqa'haav laai wuov hnoi ninh corc zoux jienv Tin-Hungh gong. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yie mbuo a'hneiv haic daaih naaiv juangc jienv hoc ninh nyei maengc. Yie mbuo gorngv, ninh gorngv heuc yie mbuo gorngv mv zeiz gorngv bungx ninh nyei sei fai, gorngv heuc hoc ninh nyei maengc, hoc ninh nyei mingh tin-dorngh nyei maengc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv jiez gorn gorngv deix wuic buangh nyei waac yaac porv mengh bun mbuo duqv hiuv taux deix oc. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix daaih hoqc hiuv taux deix Kaalawei fin-saeng die nyei maengc, ninh nyei jauv-louc oc. Mangc gaax dangh mbuo haih hoqc hiuv camv jienv faaux hnangv naaiv nor oc. Naaiv guv liemh fin-saeng aac, maaih deix hnyungv jiu tong yiem naaiv jiez gorn nyei ziangh hoc. O, a'hneiv haic duqv buangh hnangv laaic, laengz zingh Tin-Hungh nduov. Ih ndorm se gorngv taux saeng die nyei jauv nor, mbuo yaac pou-tong mbuo nzauh nyei, mv baac mbuo Giduc mienh aeqv, mbuo yaac maaih lamh hnamv caux jienv saeng die a'hneiv nyei. Liuz dangh mbuo manc-manc gorngv muonc deix oc. Laengz zingh dauh dauh oc. Laengz zingh guv liemh fin-saeng oc. Zanc fin-saeng nor jiu tong deix caux mienh muoz oc. A'hneiv zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz doic, maaih mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz, ih muonz benx lengc jeiv nyei muonz daaih mbuo oix duqv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih muangx wuov Yauh Fuqv Saeng Die zunh doz gorngv taux wuov yie mbuo Jaav-Zei Guoqv daaih heuc Fin-Saeng Ong lorh, Meiv Guoqv bung heuc Fin-Saeng Die, mbuo heuc Fin-Saeng Ong. Ninh nzuonx seix nyei jauv-louc, ninh mingh tin-dorngh nyei jauv-louc mbuo oix juangc jienv oix hoqc yaac muangx taux ninh nyei maengc dongh wuov weic yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qangx zoux Ziouv nyei gong yietc liuz yietc seix oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, ih muonz mbuo duqv nzuonx naaiv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic lengc jeiv nyei mbuo oix juangc jienv jangx taux Kala^we Fin-Saeng Die nyei maengc. Hnangv naaiv ih muonz mbuo nyei orn-mbaih se orqc, hnangv naaiv nor mbuo duqv jiu tong gorngv deix waac liuz da'yietv, dangh mbuo oix ga'kaeqv mbenc duqv deix Kala^we Fin-Saeng Die nyei fangx daaih, oix bungx orqc, bungx fangx cuotv daaih bun mbuo yietc zungv duqv buatc deix Kala^we Fin-Saeng Die nyei fangx ndaangc liuz, da'nyeic orqc, mbuo oix daux gaux jiez gorn orqc. Hnangv naaiv nor guv liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux jiez gorn liuz, Yauh Fuqv Fin-Saeng oix orqc dorh ziangh hoc dorh jienv mbuo porv mengh orqc, yiem gorn, yiem gorn Kala^we Fin-Saeng Die hnangv haaix nor daaih taux Taiv deic, hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh gong, hnangv haaix nor caux mbuo Iu-Mienh yiem liuz aeqv, taux Kala^we Fin-Saeng Die nyei setv mueiz hnoi se yiem, hnangv Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, yiem naaiv 10 hlaax saeng-yietv orqc, Fin-Saeng Die duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem. Hnangv nor nor mbuo oix muangx deix naaiv deix jauv loc liuz nqa'haav orqc, mbuo muangx liuz mangc gaax aengx guv liemh fin-saeng aengx tipv deix fai liuz aengx mangc gaax Janx fin-saeng fai maaih dauh aengx tipv deix orqc. Hnangv naaiv nor mbuo ih muonz nyei jauv loc se oix bun mbuo duqv juangc jienv hiuv deix hnangv naaiv oc. Liuz aqv, dangh mbuo oix nzuonx mingh orqc, bun ga'kaeqv mbenc deix wuov fangx nangh fai orqc, wuov Kala^we Fin-Saeng Die nyei fangx daaih bungx bun mbuo mangc orqc, ga'kaeqv. Laaic wuov norm fangx nangh naaiv, zien-zien mv zeiz yie zoux, yie ganh cuotv daaih zoux mbenc fangx nangh hnangv. Zien-zien nor nduov wuov maaih haaix dauh mbenc nyei mv hiuv duqv nor, guv liemh fin-saeng bungx daaih bun yie. Naaiv nduov zoux duqv benx nduov wuov PowerPoint fai presentation wuov, zoux daaih nzueic nyei, yaauc nyei, hietv jienv fangx la'haaix naaiv benx maaih nzaangc caux jienv gorngv taux fin-saeng die nyei maengc yiem cuotv seix taux nqa'haav laai nyei hnoi orqc, ndaauv nyei norm video naaiv. Nduov wuov yaac laengz zingh dongh nduov wuov yie mv hiuv duqv haaix dauh zoux norm PowerPoint ninh za'gengh mbenc duqv longx haic, naaiv benx janx-nzaangc orqc. Naaiv lengc jeiv nyei aengx laengz zingh maaih i dauh youz orqc, ninh baaux nzung daaih naaiv yie mbuo zorqv ninh mbuo nzung benx nduov wuov caux jienv. Naaiv ninh nzung se gorngv taux Tin-Hungh nyei bou. Liuz naaiv aengx gorngv taux aengx maaih da'nyeic dauh youz yiem Janx-Zei Guoqv nyei youz, mbuo nyei youz lorqc. Naaiv nduov maaih baac i diuc nzung. Naaiv da'nyeic diuc nzung naaiv gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv se laengz zingh deix i dauh youz mbuo nyei nzung oc. Yie mbuo zorqv daaih longc deix longc ih muonz yiem naaiv. Laaic ih muonz mbuo yiem naaiv nor, mbuo zoux nyei jauv nor se mv hnangv mbuo zoux leiz-baaix, fungx sei leiz-baaix se mv zeiz mv hnangv naaic. Mbuo mv zeiz nzung la'haaix fai nyungc nor, mbuo longc yaac mv hnangv wuov leiz-baaix dorngh wuov orqc. Nor mbuo zoux nor se weic zuqc mbuo jangx taux Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en bun taux nduov wuov fin-saeng die nyei maengc. Nor mbuo jangx taux fin-saeng die nyei maengc, ninh nyei maengc za'gengh bun taux mbuo mienh, mbuo za'gengh jangx taux hnangv naaic nor hnangv orqc, za'gengh laengz zingh. Laaic hnangv nor mbuo mangc muangx fai? Norm ziangh hoc mbuo oix hnamv daaih mienh muoz yaac oix zuov jienv oix mangc deix gorngv, ei, fin-saeng die se haaix dauh lorqc, ninh mbuo daaih oix zuov jienv mangc fangx aqv. Nor se longx haic oc. Hnangv nor ih zanc nor hoc yie bungx cuotv aqv, ndaauv deix nyei oc, i diuh nzung ndaauv deix nyei mbuo mangc oc. Benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng gouv jiu-baang, guangc nzengc nyungc-nyungc, gan jienv Yesu mingh, buatc meih gengh kouv, mingh zoux Ziouv nyei gouv. Maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziec, faaux zorng jiex ndoh yaac mingh, maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv. Mingh haaix norm dorngx, meih yaac a'hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gong, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gong, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh, cingx zuqc siex nyei nduqc dorn Ziouv Yesu. Yie taux naaiv baamh gen cuotv seix yiem Mbetc^le^hem, lungh ndiev maanc mienh duqv njien-youh baengh orn. Yiem mbuo yietc zungv mangc yungh mienh, yiem ciangh maaz goux jienv ninh mbuo nyei yungh. Fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx bun ninh mbuo, gorngv Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Mbuo juangc jienv baaux nzung, ceng taaih mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh ceix lungh ceix ndau nyei Tin-Hungh. Weic Yesu nyei nziaamv zuoqc lungh ndiev nyei mienh nzuonx, bun dongh sienx nyei mienh duqv siang-maengc. Maaih haic ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv mbuo heuc Yesu. Dorh janx zingh nyei daaih fongc horc bun Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Mbuo juangc jienv baaux nzung ceng taaih mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh ceix lungh ceix ndau nyei Tin-Hungh. Weic Yesu nyei nziaamv zuoqc lungh ndiev nyei mienh nzuonx, bun dongh sienx nyei mienh duqv siang-maengc. Yie daux gaux tov Ziouv Yesu yiem nitv yie, hnamv yie yietc liuz yietc seix, ceix fuqv bun yietc zungv dongh meih hnamv nyei naamh nyouz, dorh jienv yie mbuo haih bieqc taux tin-dorngh. Dorh jienv yie mbuo haih bieqc taux tin-dorngh. O, za'gengh jangx taux fin-saeng die camv haic oc. Za'gengh buatc ninh fang yietc kuaaiv yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei, yiem cuotv seix koi jienv mingh taux jiex naaiv norm baamh gen mingh caux Ziouv yiem. Hnamv daaih mbuo nyei maengc mv baac daaih benx yietc buonv zoux haaix nor koi jienv mingh, koi jienv mingh, koi jienv mingh taux nqa'haav laaix pin beiv. Za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic fin-saeng die nyei maengc oc. Laaix bun ziangh hoc meih oc, laaix. Gengh haiz mangc liuz yietc nyungc gengh haiz gauh-fiqv haic. Se yie ganh nyei nza'hmien maiv qangx duqv buangh jiex fin-saeng die hmien doix hmien oc, kungx duqv haiz fienx, kungx duqv buatc fangx faix, buatc duqv buatc fangx nangh oc. Mv baac hnamv daaih dih hnoi mbuo taux wuov tin-dorngh, mbuo haih duqv buangh doic yiem wuov tin-dorngh oc. Hnangv naaic nor gengh nor mbuo mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih zuangx juangc jienv mangc hnangv nor nor hnamv daaih mbuo duqv buatc deix fangx jiez gorn ndaangc oc liuz, aav dangv mbuo oix hiuv yietc zungv nyei jauv-louc, yietc maaih haaix nor maaih yietv maaih nyeic, aav dangv yaac fu fin-saeng mbenc ziangx nyei oc, ih muonz mbuo duqv daaih. Aamen. Aamen. Nor laengz zingh oc, laengz zingh kuh liemh fin-saeng oc. Hnangv nor nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fu fin-saeng oc, mangc gaax dorh jienv mbuo haih mingh hoqc hiuv deix Kaloe fin-saeng die nyei maengc oc. A'hneiv haic ih muonz duqv caux jienv mbuo yietc zungv lomh nzoih jangx taux yietc dauh Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei haengh douh, dongh Tin-Hungh fungx daaih bun taux mbuo Iu-Mienh, wuov se benx wuov yietc dauh dongh wuov hnangv mbuo nzung gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo wuov, jangx taux Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo, ninh gengh wuov ginv ziangx ninh nyei ziepc zuoqv nyei bou, liuz fungx daaih taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo yie naaiv gorngv deix ninh nyei maengc bun mbuo duqv muangx, weic zuqc ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc ninh nyei maengc liuz dorh ninh nyei sei mingh biopv, yiem ninh buonv-sin nyei sin-sei mingh biopv. Nor cingx daaih wuov bangc naaiv aengx duqv mbuox mienh camv caux jienv juangc jienv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo Iu-Mienh dongh wuov duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem Janx-Taiv deic-bung, bung naaiv se fai Aa^me^li^gaa deic-bung se yiem naaiv dauh fin-saeng die dorh kuv fienx daaih bun mbuo. Nor, fin-saeng die Callaway, ninh nyei mbuox heuc C.W. Charlie Wadley Callaway, naaiv se benx ninh nyei Aa^me^li^gaa nyei mbuox. Mv baac ninh caux mbuo Iu-Mienh yiem, ninh yaac hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ninh yaac cuotv mbuo Iu-Mienh nyei mbuox gorngv Leiz Zanh Hiaang, Leiz Zanh Hiaang. Ninh mbuo heuc Leiz Zanh Hiaang fin-saeng die. Ninh mbuo Janx-Kaeqv ninh mbuo heuc saeng die benx Gau Muc Su, Gau Muc Su. Deix naaiv, ninh mbuo se mục sư, mục sư se ninh mbuo benx fin-saeng, Gau Muc Su se benx da'hlang nyei fin-saeng hnangv nor. Ninh mbuo, ninh ziangh duqv hlang nyei. Hnangv naaic, ninh mbuo Leiz Zanh Hiaang fin-saeng die nyei maengc oc, mbuo daaih mangc taux Leiz Zanh Hiaang fin-saeng die nyei maengc se, ninh wuov, ninh cuotv seix yiem 22 wuov hnoi, 8 hlaax 22, 1920, 1920. Naaiv se wuov ninh cuotv seix nyei hnoi. Liuz aeqv, ninh nzuonx caux Ziouv yiem se 8 hlaax 2023. Liuz mbuo lomh nzoih jangx taux ninh nyei maengc hnangv nor oc. Yie dorh jienv mienh muoz duqv mangc taux ninh nyei maengc nyei jauv-louc oc. Yiem 1942 wuov hnyangx oc, ninh duqv doqc ziangx Ging-Sou horqc dorngh. Ninh cuotv seix nyei dorngx se yiem wuov Texas saengv oc, yiem wuov Paris Mungv, Meiv Guoqv deic-bung oc. 1942 wuov hnyangx aeqv, nduov wuov ninh duqv mbenc ninh ganh weic zoux Ziouv nyei gong oc, doqc ziangx Ging-Sou horqc dorngh. Se mbuo mangc buatc ninh cuotv seix yiem 1920, 1942 se doqc ziangx sou se nduov wuov benx hnangv doqc ziangx ระดับปริญญาตรี oc, fai nduov wuov bachelor degree se doix jienv 22 hnyangx nyei dorngx. 28 hnyangx jiez gorn doqc sou, 22 hnyangx doqc ziangx sou. Ninh mbenc ziangx ninh nyei maengc weic zoux Tin-Hungh gong liuz aeqv, ninh duqv dorng jaa caux yietc dauh ninh nyei horqc saeng doic, se nduov wuov heuc Royce Nadine Eagleton. I dauh zungv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv oix fongc horc maengc zoux Tin-Hungh gong, yaac maaih hnyouv oix cuotv guoqv, ganh norm guoqv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuox mienh hiuv taux Tin-Hungh kuv fienx. Liuz naaiv nduov wuov fin-saeng maa Royce Nadine Eagleton naaiv nduov wuov cuotv mbuo mienh mbuox heuc Naaic Mengh. Naaic Mengh fin-saeng maa, se nduov wuov ninh mbuo i hmuangv. Liuz aeqv, jangx mbuo duqv mangc fangx nduov wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng fungx bun mbuo, ninh mbuo i hmuangv. Yie daauh dangh yie lorz mv buatc fangx liuz, yie cingx daaih nduov wuov dorh nduov wuov zanc yie mbuo gapv huon ninh tengx, dorh mv jiex oc, ih ndorm jangx maaih haa, ninh tengx yie mbuo gapv huon nyei fangx daaih, caux jienv yie mbuo gapv fangx wuov, fin-saeng maa Callaway se dongh nqa'haav nqaang naaiv, ninh mbuo nduov wuov 1987 wuov hnyangx nyei fangx, ninh mbuo i hmuangv se yiem Taiv-Guoqv, ninh mbuo duqv tengx yie mbuo i hmuangv gapv huon, yaac benx yie mbuo i hmuangv nyei lingh wuonh nyei die, dorh yie mbuo siev duqv Tin-Hungh caux jienv. Wuov zanc yie benx fu'jueiv, yie nyei biauv naaic yiem Leiz Gox Mungv, yie nduov wuov maiv doqc ziangx da'feix nzangh, liuz njiec mungv doqc sou da'hmz da'luoqc nzangh aeqv, maiv maaih dorngx yiem, zuqc lorz gorx nyei fin-saeng gorngv mbuox yie ndongc haaix yaac zuqc mingh doqc sou borqv mingh wuov hingv, mv kuv dingh naaic da'feix hnyangx hnangv. Ndongc haaix yaac mingh lorz dorngx doqc sou yaac maiv dorngx. Nqa'haav zuqc yiem biauv yietc hnyangx liuz, fin-saeng die Callaway mbuo gomv ziangx biauv daaih bun gemh zong mienh nyei horqc saeng njiec mungv daaih maaih dorngx dingh yiem mungv naaiv doqc sou gauh hlang. Yie se daaih haih duqv lorz buatc fin-saeng-die nyei dorngx daaih mingh yiem ninh nyei biauv se daaih duqv doqc sou borqv mingh. Norm ziangh hoc yie corc mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndau wuov yiem jienv fin-saeng-die mbuo wuov se oix tov ninh mbuo nyei dorngx yiem hnangv. Domh mienh yaac paaiv ziangx waac gaax heuc mv dungx sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic yie daaih i hnyangx gu'nyuoz yie duqv caux jienv fin-saeng-die mbuo yiem naaic se gaengh jangx nduov dorngx yiem. Liuz ninh mbuo heuc doqc Ging-Sou, maaih deix yaac lorz jauv biaux la'haaix. Liuz nduov fin-saeng-die gorngv yie mingh jauv mba'biei fai yie mingh caux doic zoux nyei ndau wuov การบ้าน fai hoqc sou fai naaic, mv zuqc doqc sou. Mv baac fin-saeng-die maaih noic nyei, fin-saeng-maa mbuo maaih noic nyei, ndau wuov yienc yie, ndau wuov taux yie gengh duqv maaih qangx hiuv Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo bun qangx mbuo, ninh mbuo mv gunv mbuo gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, mbuo ziepc zuoqv zoux bun ninh mbuo m'nqorngv mun yiem naaic, ninh mbuo goux mbuo nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo maaih noic bun yie. Naaic yie se daaih hiuv Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaic, cingx daaih goiv hnyouv zipv Yesu, duqv zipv Yesu hnamv mbuo zuiz-mienh, korv-lienh mbuo zuiz-mienh, bun qangx mbuo zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx. Yiem naaic daaih zipv Yesu daaih, se daaih funx fin-saeng-die benx yietc dauh yie nyei lingh wuonh nyei die, lingh wuonh nyei die, fin-saeng-maa benx lingh wuonh nyei maa, dorh yie sienx kaux Tin-Hungh. Ninh wuov dengv jienv yie fu-sux Tin-Hungh oc, yie duqv mingh fungx maengc bun Tin-Hungh doqc Ging-Sou, ninh a'hneiv haic. Ninh wuov dengv jienv yie doqc jangx Ging-Sou, wuov yaac wuov duqv maaih qangx caux ninh nitv fatv zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. Wuov norm ziangh hoc maiv dorngx yiem se ninh bun ninh nyei biauv, biauv ga'ndiev yietc qongx gen, dongh ninh nyei dorn nyei gen wuov, ninh dorn mbuo nzuonx daaih, liuz bun wuov dorngx yiem, se fin-saeng-die benx yie nyei lingh wuonh nyei die se hnangv nor. Liuz jiex daaih oc, wuov aengx mbuo mangc jienv fin-saeng-die nyei maengc borqv jienv mingh oc. Wuov 1948 wuov hnyangx, fin-saeng-die caux fin-saeng-maa duqv cuotv jauv mingh zoux haengh douh nyei gong yiem Janx-Maan deic. Janx-Maan deic se nitv jienv Janx-Taiv deic-bung, yiem mba'hnoi ndortv deic-bung oc, yiem Myanmar wuov oc, Janx-Taiv heuc พม่า wuov. Hnamv jienv oix zunh kuv fienx bun wuov gemh zong mienh yietc fingx mienh yiem naaiv พม่า deic. พม่า deic se maaih ziex fingx mienh gapv zunv oc, maaih Janx-Yaangv, maaih wuov La'waang, maaih Kachin la'haaix, wuov ziex fingx gapv zunv. Wuov fin-saeng-die hnamv jienv oix mingh caux naaiv La'waang wuov fingx mienh, wuov fingx Janx zoux gong. Mv baac hungh jaa maiv bun sou ninh mbuo, mv bun, yie zuov gorx, hungh jaa yaac mv bun sou ninh mbuo. Ninh mbuo se daaih mingh Kunming Kaeqv Ziuh, domh ziuh, mingh zunh kuv fienx bun wuov gemh hlang mienh. Doix jienv wuov norm ziangh hoc Mao Zedong wuov caangv duqv gunv deic-bung daaih benx communist mi'aqv. Zunh wuov Chiang Kai-shek wuov deix biaux cuotv liuz aeqv, bun wuov goiv yienc deic-bung daaih wuov gan communist nyei leiz. Liuz aeqv, cingx daaih communist nyei leiz se ninh mbuo mv bun sienx Tin-Hungh, mv bun sienx, mv maaih buoqc zaangc nyei jauv. Liuz aeqv, yietc zungv haengh douh dongh yiem Kaeqv Ziuh wuov zuqc zunh cuotv nzengc. Fin-saeng-die yaac zuqc cuotv caux jienv, fin-saeng-die fin-saeng-maa mbuo zuqc cuotv. Se laengz zingh Tin-Hungh, cuotv daaih fin-saeng-die fin-saeng-maa mbuo duqv bieqc Taiv-Guoqv. Bieqc Taiv-Guoqv liuz ei jienv Tin-Hungh dorh nyei jauv, Tin-Hungh hnamv mbuo mienh, cingx daaih bun ninh ziex fingx gemh zong mienh, mv baac fin-saeng-die duqv Tin-Hungh dingc bun ninh jangx taux mbuo Iu-Mienh, dongh wuov mv fingx, cingx daaih dingh njiec zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic, wuov yiem ninh se duqv hoqc deix Janx-Taiv waac liuz aeqv, mingh gomv biauv yiem mienh laangz, yiem ndau wuov Cih Gueix Laangz. Naaiv se 1949 hnyangx, norm ziangh hoc naaic se ndau wuov Guei Mengh fin-saeng mbuo, ndau wuov Mepv fin-saeng mbuo se mv gaengh duqv jiez gorn zoux gong oc. Mbuo jiez gorn zoux gong yiem 1950. Mv baac se fin-saeng die duqv bieqc mbuo mienh laangz yiem ndau wuov 1949. Liuz aeqv, 1950 aqv, gorngv dorh mingh ndau wuov ganh nqa'haav ganh dauh missionary duqv caux mbuo mienh zoux gong. Mv baac ndau wuov yiem 1949 fin-saeng die duqv caux mbuo Iu-Mienh zoux gong yiem Taiv-Guoqv, ndau wuov yiem wuov Cih Gueix Laangz. Cih Gueix Laangz naaic se yiem ih zanc ภูชี้ฟ้า ga'ndiev, yiem ภูชี้ฟ้า อำเภอเทิง wuov, yiem naaic wuov Laauv nyei gapv-jaaix gu'nguaaic geh wuov norm mbong, yiem naaic ga'ndiev maengx deix dien. Ih zanc haaix dauh Janx-Taiv mienh hiuv nzengc taux ภูชี้ฟ้า yiem haaix. Naaiv Cih Gueix Laangz naaic yiem naaic. Fin-saeng die mbuo oix zuqc ndau wuov geh maaz faaux, oix zuqc ndau wuov faaux mingh yiem naaic. Naaiv mbuo duqv buatc taux naaiv se benx fin-saeng die nyei biauv, daaih naaic Cih Gueix Laangz, mv daaih hnangv Janx Ka'lormx nyei biauv nor. Fu'jueiv la'haih naaic, zuqc wuov jaax tei faaux kamx, faaux kamx, se daaih taux ninh mbuo biauv gu'nguaaic oc. Liuz ndau wuov yiem naaic duqv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo mienh. Ninh mbuo mingh haaix nor, ninh mbuo zuqc ndau wuov geh maaz, dorh jienv fu'jueiv yiem mienh laangz, ndau wuov mienh ga'naaiv mbung haaix, horpc zuqc yiem America deic-bung kuh yiem nyei dorngx, fu'jueiv doqc sou la'haaix yiem njien-youh nyei dorngx, mv baac ninh mbuo ginv dorh jienv fu'jueiv daaih caux mbuo mienh yiem, yiem liuh, yiem ndau wuov ninh mbung. Daaih mv kuaaiv fangx mbuo buatc taux gorngv ndau wuov fin-saeng die mingh haaix, zunh kuv fienx yietc norm laangz jiex norm laangz, zuqc njiec ndiev mungv se ndau wuov zuqc geh maaz, jienv maaz mingh, zuqc hiaangx jauv jiex mbong la'haaix, jiex ndau wuov wuom la'haaix, jiex ndoqv la'haaix. Jiex mingh naaiv se mv kuaaiv fangx se benx ndau wuov za'hnyangx fin-saeng die nyei hmuangv doic. Se maaih ndau wuov buo dauh dorn, i dauh sieqv. Duqv gorngv maaih mv deix sieqv naaiv ndau wuov cuotv seix yiem Janx-Taiv deic-bung. Liuz dorn da'naix wuov dauh se caux nyei ong-daa jiuv ninh mbung. Wuov norm ziangh hoc weic zuqc nyei ong-daa yiem norm Cih Gueix Laangz, dongh wuov fin-saeng die mbuo yiem naaic zoux gong wuov. Liuz jiex daaih oc, yaac aengx mangc borqv jienv mingh taux fin-saeng die zoux nyei gong oc. Nqa'haav communist faanv yiem naaic Cih Gueix Laangz, yiem mienh laangz liuz nqa'haav communist faanv, ndau wuov hungh jaa ziouc wuov oix zuqc suiv mbuo gemh hlang mienh njiec la'aiv dorngx. Liuz ndau wuov fin-saeng die mbuo cingx daaih oix zuqc suiv njiec daaih yiem Cing Kamv Mungv. Se ndau wuov yiem wuov jiez gorn cingx daaih maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Zien-zien gorngv taux maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, fin-saeng die mbuo yiem wuov Cih Gueix Laangz naaic 10 lengh hnyangx, mv duqv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh. Fin-saeng die mbuo duqv hinc Tin-Hungh nyei hnamv, tengx zorc baengc, tengx sieqv dorn ndutv sin. Dongh ziangh hoc naaic ndau wuov mv maaih ndie-sai yiem laangz, butv baengc oix zuqc daaih lorz fin-saeng die. Maaih mienh zuqc jiepv maeqv, hmien waaic nzengc. Liuz ndau wuov fin-saeng maa zuqc dorh daaih lunh, lunh tengx ninh lunh liuz zorc bun ninh longx hnangv nor. Naaiv ndau wuov liuz nqa'haav maaih dauh gux nor sienx kaux Tin-Hungh. Dongh wuov yiem 10 lengh hnyangx liuz maaih dauh gux nor sienx kaux Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh yaac jiex seix mi'aqv. Fin-saeng die gorngv nor, ndau wuov dauh gux sienx Tin-Hungh naaic benx mbuo Iu-Mienh yiem Taiv-Guoqv sienx Tin-Hungh ndaangc jiex wuov dauh. Norm ziangh hoc Guei Cing Ong corc mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh, benx dauh gux sienx Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh daaih mv lauh, duqv jiex seix mi'aqv. Liuz naaic ndau wuov ninh cingx daaih mv duqv maaih mengh, liuz taux bun yietc zungv duqv hiuv. Naaic ndau wuov ninh duqv suiv njiec daaih yiem jienv Cing Kamv. Ndau wuov hungh jaa yaac bun gemh hlang nyei mienh suiv njiec daaih yiem la'aiv dorngx. Fin-saeng die cingx daaih ndau wuov caux jienv hungh, Janx-Taiv nyei hungh diex, ndau wuov tov sou daaih, mbenc ndau daaih liepc lomc njien laangz, liepc lomc njien laangz. Nor ndau wuov lomc njien laangz cingx daaih duqv liepc jiez daaih. Nzunc hnoi mienh yiem zunv daaih, fin-saeng die duqv yiem naaic tengx jienv ninh mbuo. Liuz jiez gorn zunh kuv fienx cingx daaih maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh camv yiem naaic Singx Kamv lomc njien laangz naaic. Maaih mienh zipv buoz sienx kaux Tin-Hungh. Nor wuov mbuo maaih fangx, mbuo duqv buatc fin-saeng die wuov nyei tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Naaiv se Singx Kamv wuov norm biauv dongh fin-saeng die yiem, mbuo i hmuangv souv jienv naaiv jaa-ndaangc naaiv se Singx Kamv wuov norm biauv oc. Liuz aeqv, ndau wuov ga'hlen naaiv mbuo buatc fin-saeng die caux jienv yietc dauh gorx heuc Fu Zanx Zou, faan Ging-Sou nyei waac norm ziangh hoc, se mv gaengh maaih Ging-Sou. Guei mengh fin-saeng wuov bung ninh mbuo yaac faan jienv nyei, faan wuov siang-ngaengc buv. Naaiv fin-saeng die yaac dorh jienv naaiv Fu Zanx Zou faan Janx-Taiv waac, benx wuov mbuo mienh nyei Ging-Sou, yiem Singx Kamv wuov bung caux jienv. Mv baac nqa'haav wuov guei mengh fin-saeng wuov bung duqv faan ziangx siang-ngaengc buv benx daauh buonv nyei faan wuov, benx yiem Singx Haiv bung duqv caux jienv juangc jienv longc. Liuz aeqv, wuov fin-saeng die yaac gomv wuov biauv daaih bun gemh hlaang nyei fu'jueiv duqv jiex mungv daaih duqv doqc sou borqv mingh. Maaih deix norm baav ziex norm laangz yiem gemh hlaang yaac liemh maiv horqc dorngh. Maaih yie nor se duqv maaih horqc dorngh hoqc taux nduov da'feix nzangh yiem fiuv-dorngx nyei dorngx, cingx daaih duqv bieqc daaih caux fin-saeng die mbuo yiem naaic aqv. Yiem naaic Singx Kamv nyei horqc saeng, gomv mbenc daaih bun horqc saeng yiem nyei biauv. Liuz yiem naaic aeqv, nduov saeng duqv tengx yie mbuo, nduov mv zuqc cuotv biauv-jaax, mv zuqc cuotv nduov wuom douz lorz haaix, yie mbuo ganh souv nyanc. Hnangv nor liuz aeqv, mv baac yie mbuo zuqc nduov caux jienv fin-saeng die hoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh yaac njaaux Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo. Maaih deix ninh yaac lorz yaac hopv daaih taan taux bun yie mbuo, nduov tengx yie mbuo haih duqv yiem naaic doqc sou, maaih dorngx yiem, yaac duqv hoqc Tin-Hungh nyei jauv caux jienv. Yiem naaic maaih fu'jueiv ziex baan duqv goiv hnyouv. Mv kuaaiv fangx yie bungx cuotv se nduov fin-saeng die tengx mienh jiex wuom nyei leiz oc, yiem lomc njien laangz. Fin-saeng die duqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz yiem wuov lomc njien laangz. Liuz aeqv, mv maengx bung naaic benx wuov lomc njien nyei leiz-baaix dorngh, lomc njien laangz nyei leiz-baaix dorngh. Aeqv, mbuo buatc maaih camv nyei, maaih wuov naaic siouc fin-saeng nyei gux, mbuo deix naaic, maaih wuov Fu Zanx nyei m'sieqv dorn mbuo camv dauh yiem naaic, maaih fu'jueiv la'haaix. Se naaiv se fin-saeng die nyei dorn nzuonx mingh lomc njien laangz aqv. Fin-saeng maa dorh jienv mingh mangc mbuo lomc njien laangz nyei jiu-baang. Naaiv jiex mingh oc, naaiv benx horqc saeng oc. Naaiv kuaaiv fangx naaiv benx horqc saeng dongh wuov yiem naaic fin-saeng die mbenc ziangx nyei dorngx bun doqc sou wuov. Liuz maaih ziex baan nyei, naaiv benx yietc baan hnangv. Maaih ziex baan nyei duqv doqc ziangx sou yiem naaic duqv hiuv Tin-Hungh. Liuz aeqv, duqv ndau wuov doqc lorz duqv gong zoux, maaih gong zoux longx, ziex baan ziex baan nyei se ndau wuov yiem naaic duqv doqc ziangx sou nyei horqc saeng. Mv deix naaiv benx horqc saeng. Mv kuaaiv fangx naaiv maaih yie caux jienv norm ziangh hoc naaiv se yie doqc ziangx sou, Ging-Sou horqc dorngh aqv, cuotv daaih zoux Tin-Hungh gong, duqv maaih buonc tengx jienv njaaux Ging-Sou mv deix horqc saeng. Sou jienv ga'hlen wuov. Ndau wuov aengx gorngv borqv mingh taux fin-saeng die nyei gong oc, da'cietv ginc wuov. 1976, Laauh Guoqv mbaaix, Laauh Guoqv se mbaaix, baeqc fingx liemh mbuo Iu-Mienh biaux cuotv daaih yiem Taiv-Guoqv. Hungh jaa duqv mbenc ziangx dorngx bun ninh mbuo biaux deic-bung nyei mienh weic jienv laatc hnangv deix loh nor, Mv baac se mv oix bun ninh mbuo cuotv mingh yiem Janx-Taiv deic-bung, kungx oix zuqc yiem jienv naaic ndaangc. Nor ninh mbuo heuc ศูนย์อพยพ, saeng-die mbuo duqv, saeng-maa mbuo duqv mingh zunh kuv fienx dorh mienh sienx Tin-Hungh. Yaac maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh, i ziex buonc ndaangc yiem Laauv Guoqv cuotv daaih, yaac tengx daaih taux yiem naaic liepc saeng-die mbuo yaac duqv bieqc mingh hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo, tengx ninh mbuo dongh kouv nyei ziangh hoc, nzauh nyei ziangh hoc, lengc jeiv nyei yiem jienv ศูนย์ gu'nyuoz nyei ziangh hoc naaic, wuov mv maaih nyaanh maaiz nyanc hopv, hungh jaa bun deix baav, mv baac yaac maiv gaux. Wuov maaih deix yiem ndaamv-jauv zuqc luv, zuqc zorqv nzengc nyaanh. Bieqc jiex ndaaih nyei ziangh hoc zuqc janx zorqv nzengc ninh mbuo zinh nyaanh, mv maaih zinh nyaanh. Hnangv naaic yiem jienv ศูนย์ nyei ziangh hoc saeng-maa buatc taux ndo wuov mbuo mienh nyei buo dauh congx-congx nzueic, ninh ziouc maaiz suiz maaiz ndie mingh japv daaih bun ninh mbuo congx-congx daaih, zorqv ninh mbuo nyei congx-congx zoux benx mbuoqc, zoux benx ih jaax hnoi nyei lui-houx, daaih ndo wuov tengx ninh mbuo dorh mingh maaic, duqv nyaanh daaih dorh nzuonx daaih bun ninh mbuo duqv longc. Se zoux bun ndo wuov mienh camv duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, duqv haiz Tin-Hungh nyei hnamv daaih duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, yiem camv jienv faaux, yiem Zingh Kamv ศูนย์ nyei jangx duqv jiu-baang maaih taux 200-300 dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Cuotv liuz naaic yiem Zingh Korng ศูนย์, yiem Ganh Norm ศูนย์ yaac maaih mbuo mienh sienx kaux Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo youh nzauh nyei ziangh hoc, duqv mbuo koi hnyouv daaih maaih kaux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac duqv njoux ninh mbuo hnangv nor. Naaiv se ndo wuov Zingh Kamv ศูนย์ nyei fangx oc. Saeng-die mbuo i hmuangv duqv souv jienv Zingh Kamv ศูนย์ nyei fangx, dongh hungh jaa mbenc daaih bun biauv deic-bung nyei mienh yiem wuov. Yaac duqv mingh Zingh Korng ศูนย์. Zingh Korng yaac benx norm mungv yiem leih mv nangc go aqv, yaac duqv mingh caux jienv zoux Tin-Hungh gong yiem naaic, zunh kuv fienx bun Laauv Guoqv nyei mienh duqv muangx. Naaiv yaac benx fangx dongh wuov saeng-maa duqv hlorpv jienv wuov ศูนย์ nyei fu'jueiv caux ninh gapv fangx. Mv deix fu'jueiv ih zanc hlo nzengc aqv, se 1976, 78, 79, 80 wuov douc hnyangx nyei fangx oc. 1980 wuov douc hnyangx nyei fangx. 1980 jiez gorn maaih mienh suiv daaih yiem Aa^me^li^gaa deic-bung aqv. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo caux yiem jienv wuov biauv deic-bung nyei dorngx oc. Naaiv kuaaiv fangx dorh biauv deic-bung nyei mienh daaih lorz Tin-Hungh. Se ih zanc kuaaiv fangx naaiv se maaih ndo wuov da'ciang ong, benx sipv mienv ong, benx ndo wuov fu-hinv ciang fin-saeng, fu-zinh fin-saeng nyei die, caux ninh mbuo hmuangv doic, aengx caux maaih Baauv Hinv nyei gux faam, yiem naaiv Baauv Hinv nyei maa mbuo yiem naaiv. Naaiv se tengx fin-saeng maa mbuo japv ndie, ndo wuov ginv suiz daaih bun ศูนย์ nyei m'sieqv dorn, ndo wuov congx-congx, ninh bun ninh mbuo duqv nyaanh, se dongh deix m'sieqv dorn oc. Liuz aeqv, taux 1985 wuov hnyangx, maaih mienh suiv daaih yiem Meiv Guoqv camv, weic yiem siang-deic-bung maaih dorngx oix zuqc hoqc hiuv camv, qiemx zuqc tengx camv, yaac maaih mienh jaa sienx Tin-Hungh camv faaux, saeng-die saeng-maa cingx oix zuqc nzuonx yiem Janx-Taiv deic-bung nzuonx daaih, ndo wuov njaaux mbuo mienh yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, dorh Aa^me^li^gaa deic-bung nyei, biaux daaih yiem Aa^me^li^gaa deic-bung nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo biaux daaih yiem siang-deic-bung, siang-dorngx, gengh maaih dorngx hoqc hiuv, maaih dorngx nzauh, maaih ndo wuov maaih jauv qiemx zuqc tengx camv haic. Saeng-die mbuo buatc taux naaic liuz, daaih nzuonx daaih dorh ninh mbuo, aengx lorz dorngx bun ninh mbuo zoux leiz-baaix caux jienv. Yiem Taiv bung ziangh hoc saeng-die yaac duqv maaih buonc tengx mbuo Iu-Mienh camv haic oc. Yie jangx duqv wuov zanc yie liepc mienh lunx mienh nyei wuic, koi mienh lunx mienh nyei wuic daauh nzunc yiem, maiv dorngx yiem, topv saeng-die nyei หอพัก yiem naaic koi mienh lunx mienh nyei wuic. Jangx zuqc maiv hiuv duqv mbenc ndaangc jauv oc. Zuqc mienh lunx mienh, wuov mungh nyaih ngaatc tiux mingh lorz saeng-die, tov ninh bun mongh dangx. Zoux gau wuov lai nzengc, tiux mingh lorz saeng-die, tengx buoqc lorz nyaanh, tengx wuov maaiz lai daaih zouv bun wuov mienh lunx mienh koi wuic mienh nyanc haaix. Wuov benx daauh nzunc nyei mienh lunx mienh nyei wuic yiem naaic jiez gorn. Saeng-die benx dauh duqv hnamv taux koi wuic nyei jauv, koi wuic bun mienh daaih gapv zunv wuov buoqc zaangc Tin-Hungh, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac naaic. Saeng-die benx dauh duqv wuov oix haic dengv taux naaiv wuic nyei jauv cingx daaih koi mv daan wuov mienh lunx wuic hnangv, koi domh mienh nyei wuic yiem Taiv deic-bung, yiem Meiv Janv, yiem Hueic Gaangv Baax, yiem wuov ndiev Mengh Ngauv laangz haaix, yiem Sing Kamv yaac maaih. Sing Kamv yiem wuov Janx, Janx-Taiv Janx haaix, ndongc Fin-Saeng-Die nyei dorngx, koi yietc hnyangx koi nzunc wuic, maaih ziex norm mungv nyei mienh mingh, liemh Janx liemh Mienh, yiem Sing Haaix, yiem Pa'yauv deic daaih gapv zunv koi yiem naaiv wuov wuic yiem Sing Kamv hnyangx-hnyangx. Naaiv se wuov ndiev duqv nzuonx taux Meigaa deic-bung nyei ziangh hoc, saeng-die, saeng-maa, da'juov ginc wuov yie gorngv taux saeng-die saeng-maa tengx jienv lorz dorngx koi mienh lunx wuic yiem Meigaa deic-bung caux jienv koi hmuangv doic wuic. Yie mbuo duqv longc dorngx yiem Laa San Paaih koi hmuangv doic wuic, koi mienh lunx wuic, se weic saeng-die mbuo lorz duqv norm dorngx bun yie mbuo jiez gorn koi wuic. Wuov hnyangx-hnyangx yietv taux aav lamh koi wuic, ninh niouv jienv ninh nyei cie biauv mingh yiem jienv ndaangc mbenc dorngx la'haaix, liuz nqa'haav yietc lauh leiz-baaix mbuo mienh lunx mienh fai mingh bieqc wuic. Liuz fin-saeng maa fin-saeng die mbuo yaac wuov tengx jienv caux jienv gu'nyuoz fin-saeng mbuo heuc yie mingh zunh doz yiem mienh lunx wuic, hmuangv doic wuic, yiem jiez gorn nyei ziangh hoc 1990 nyei dorngx, 1991 nyei dorngx, jiez gorn koi maaih koi wuic. Cingx daaih wuov mbuo mienh sienx nyei mienh daaih hiuv duqv doic gapv hnyouv daaih juangc jienv hnamv taux liepc dongh hnyouv gorn daaih juangc jienv zoux Tin-Hungh gong yiem naaic oc. Naaiv se gorngv taux fin-saeng die nyei jauv oc. Wuov fin-saeng die yaac tengx jienv mbuo Iu-Mienh ziex diuc jauv, beiv taux yienc Ging-Sou nyei jauv, benx wuov Naaiv Luangh Dorc caux jienv wuov Guei Fongc fin-saeng duqv faan ziangx Ging-Sou daaih, liuz wuov duqv yienc cuotv. Naaiv fin-saeng die yaac bun maaih buonc tengx jienv wuov lorz nyaanh daaih gapv yienc Ging-Sou weic bun mbuo Iu-Mienh maaih Ging-Sou lengc jeiv nyei haih duqv wuov tengx wuov Jaav-Zei Guoqv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv duqv longc Ging-Sou, dongh wuov jaax-zinh gauh zanc njiec buonv yienc Ging-Sou nyei sou. Hnangv ninh mbuo lengc jeiv nyei Jaav-Zei Guoqv se mv zuqc nduov wuov maaiz, camv se nduov wuov yiem naaiv nyei mienh dongh ninh bun hnangv nor. Naaiv jiex daaih oc, mbuo buatc fangx taux fin-saeng die maaih buonc tengx jienv nduov wuov dienx taaih nyei gong. 1995 wuov hnyangx, fin-saeng die caux jienv nduov wuov, dorh jienv guei liemh fin-saeng caux jienv camv dauh nyei, yiem naaiv mbuo buatc Baac Fongc fin-saeng caux jienv Fangsetc wuov, mingh ninh ganh yaac caux jienv mingh hoqc naaiv zoux gong sun kuv fienx yangh dienx taaih nyei jauv hnangv nor, gorngv waac yiem dienx taaih hnangv nor, nduov wuov mbenc gorngv waac yiem dienx taaih nyei jauv. Weic laengz zingh Tin-Hungh, yiem naaiv cingx daaih mbuo duqv guei liemh fin-saeng hoqc ziangx caux jienv fin-saeng die liuz aeqv, duqv jiez gorn zoux nduov wuov dienx taaih nyei gong. Ndaangc naaic se maaih Liuz Zanx fin-saeng zoux jienv yiem Taiv Guoqv ndaangc liuz aeqv, nduov wuov zuqc cuotv maiv gaux mienh muangx. Nqa'haav guei liemh fin-saeng daaih tengx jienv zoux cingx daaih nduov wuov duqv hnoi-hnoi fungx cuotv. Liuz aeqv, duqv nduov wuov mbenc duqv gauh camv daaih duqv maaih njaaux Ging-Sou la'haaix, duqv zoux gong aengx gauh nqoi, duqv dorh mbuo Iu-Mienh duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, se yiem naaiv fin-saeng die maaih buonc dengv taux naaiv dienx taaih nyei gong oc. Se aengx mv daan mbuo naaic hnangv, ninh yaac, mbuo oix zuqc cuotv dienx taaih camv, liuz oix zuqc maaiz ziangh hoc cuotv dienx taaih. Fin-saeng die yaac tengx jienv mbuo lorz nyaanh, jiu tong caux Janx nyei jiu-baang, Janx-Kaeqv jiu-baang, ndau wuov dongh duqv haiz fin-saeng die gorngv taux mbuo mienh hnangv nor zunc kuv fienx, kuv fienx yiem dienx taaih hnangv nor tengx mienh duqv hiuv Tin-Hungh. Ziex norm jiu-baang yaac longc ninh mbuo nyei Yesu cuotv seix zipv nyei fongc horc nyei nyaanh daaih tengx mbuo, fai laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv nyei nyaanh daaih tengx mbuo, bun mbuo haih duqv maaih nyaanh gaux duqv maaiz ziangh hoc yiem ndau wuov cuotv dienx taaih, bungx cuotv dienx taaih yiem FEBC Philippines wuov. Ninh mbuo yaac zuqc bungx cuotv, ninh mbuo yaac zuqc cuotv douz cuotv, maaiz ziangh hoc cuotv ndau wuov, ninh mbuo bungx waac cuotv dienx taaih nyei qiemx zuqc longc nyei zinh nyaanh. Fin-saeng die nyei gong orqc. Ndau wuov nzuonx nor se za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo mienh, bun mbuo duqv naaiv zanc-jaang fin-saeng die daaih caux mbuo mienh yiem. Ninh gengh longc nzengc ninh nyei maengc orqc, yiem ninh hnyangx-jeiv 28, 29 hnyangx, jiez gorn zoux gong caux mbuo Iu-Mienh daaih taux ninh hnyangx-jeiv duqv 103 hnyangx. Fin-saeng maa duqv nzuonx seix ndaangc yiem 1996 wuov hnyangx, dongh yie daaih America deic-bung wuov, liuz fin-saeng die ganh yiem naaic daaih 20 lengh hnyangx ninh ganh ndau wuov caux jienv mbuo mienh aengx zoux gong borqv jienv mingh. Fin-saeng maa ganh yaac fih hnangv nyei duqv ndau wuov tengx mbuo Iu-Mienh camv haic oc. Ndau wuov ninh benx yietc dauh lingh wuonh nyei maa, ninh buatc mbuo mienh suiv daaih yiem jienv naaiv America deic-bung liuz aeqv, fu'jueiv jiez gorn mv bieqc hnyouv caux domh mienh liuz aeqv, ndau wuov mingh juangc zoux gaengh la'haaix, fin-saeng maa yaac zuqc ndau wuov liepc gorn daaih caux jienv hungh jaa daav za'eix daaih hnangv nor tengx mbuo mienh nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv ndau wuov doqc sou, longc hnyouv doqc sou liuz aeqv, mv mingh zoux waaic la'haaix. Naaiv ndau wuov mbuo buatc taux gorngv ndau wuov ninh gengh puix duqv benx mbuo lingh wuonh nyei die oc. Weic diuc da'yietv se weic maaih Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo mienh. Yie ganh zieqv duqv gorngv maaih nyungc hnamv, dongh wuov siev jeiv nyei hnamv, dongh wuov za'gengh tengx mienh mv hnamv taux duqv nzuonx nyei hnamv naaiv, dongh wuov yiem fin-saeng die daaih maaih noic nyei guangc zuiz bun mbuo, dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc bun qangx mbuo naaiv yiem fin-saeng die daaih, bun yie cingx daaih dongh wuov hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh nyei hnamv naaiv gengh longx haic, gengh dongh wuov mv hnangv haaix dauh, yie gengh qiemx zuqc nyungc hnamv yiem nyei maengc, Tin-Hungh. Ninh yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, liepc ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh nyei maengc bun taux mbuo. Ninh gengh mv maaih gorngv-baeqc, ninh gengh mv maaih dongh wuov gorngv, dongh wuov zoux doqc fai gorngv ciouv fai maaih hnyouv dongh wuov waengc haaix dauh fai, ninh gengh mangc dingc Ging-Sou nyei leiz njaaux mbuo, njaaux mbuo taux ziepc zuoqv nyei jauv, mv maaih dongh wuov jaav nyei hnyouv la'haaix fai mv zingx nyei hnyouv la'haaix, weic zuqc heuc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, heuc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh gengh benx yietc dauh duqv zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc taux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, longc nzengc maengc fu-sux Tin-Hungh nyei jauv oc. Yaac longc noic yienx mbuo mienh. Ninh gengh maaih noic haic yienx. Yie jangx duqv dongh wuov yietc norm dorngx nor, dongh wuov mbuo mienh liepc naaiv ziangh nzaangc heuc Lomaa nzaangc naaiv, 1994, 84 nyei liepc ziangh Lomaa nzaangc. Daauh dangh ninh mbuo maaih Lomaa nzaangc dongh faan Ging-Sou yiem Janx-Taiv deic-bung wuov, puix nzaangc la'haaix nyei jauv se ganh nyungc deix nyei. Nqa'haav nduov daaih taux America nor, mbuo gorngv oix maaih nduov wuov ziangh Lomaa nzaangc daaih weic puix nzaangc nyei jauv gauh doix deix America nyei waac la'haaix, bun lunx baan mienh gauh hungh hec hoqc liuz aeqv, Janx-Kaeqv wuov bung ninh mbuo haih juangc jienv longc. Nduov cingx daaih jiez gorn maaih ziangh nzaangc, Guei Fuqv Fin-Saeng, Doctor panel duqv caux jienv mbuo mienh camv dauh caangh laangh daaih duqv maaih saeng-nzaangc. Liuz saeng-die saeng-maa mbuo ziouc a'hneiv haic duqv maaih saeng-nzaangc bun mbuo haih duqv longc aqv nor, ninh ziouc zoux nzangc-maac nzangc-gapv daaih njaaux mbuo mienh. Yiem wuov wuic wuov maaih mienh camv nyei faaux mingh hemx saeng-die, gorngv benx zuotc jaav douc waac mienh, nduov wuov benx nduov wuov Saadaan nyei bou, zoux nduov wuov siang-nzaangc daaih benx mienv nyei nzaangc, daaih nduov mienh hoqc, bun mienh nduov wuov leih go Tin-Hungh, hemx ninh. Ninh yiem wuov domh zuangx wuic yiem Sacramento liuz, ninh yaac mv ko lo mv gorngv hnyouv. Hitv dangh taux ninh ziangh hoc ninh aengx faaux mingh gorngv taux gorngv hnangv nor, nduov longc naaiv siang-nzaangc, ninh mv dau wuov deix hemx ninh mienh. Yie tengx ninh mun daaih, yie mingh mbuox saeng-die, nduov wuov ninh mbuo hemx saeng-die, jangx ninh mbuo gorngv saeng-die benx Saadaan nyei bou. Saeng-die fin daaih mangc yie, njiec njiec nyei, Saan aac, meih haiz mun fai? Liuz ninh qaqv jatv oc. Liuz ninh mbuox yie gorngv, Mv benx haaix nyungc, Saan aac. Dinh hnoi ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Mbuo longc camv jienv mingh, haaix dauh tengx jienv longc, maaih lamh longc nor ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Ninh mv dau ninh mbuo, ninh se mangc dingc ninh nyei gong zoux. Hnangv nor, gengh nduov benx dauh nduov benx lingh wuonh nyei die, nduov wuov aqc duqv zuotc gorngv oc, ninh heuc yie benx ninh lingh wuonh nyei dorn, benx ninh nyei Ti^mo^ti, Ti^mo^tai. Mv baac yie haiz aqc duqv mv haih benx, mv haih zuotc ninh, weic zuqc nduov wuov ninh gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv nyungc, benx mbuo lingh wuonh nyei die oc. Naaiv ih gorngv ndaauv haic nor bun ziangh deix nduov wuov, guv lim saeng mbuo gorngv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fu fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc deix oc, Karawe fin-saeng die nyei maengc. Mienh muoz, mbuo gengh duqv haiz liuz mbuo gengh oix ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic Karawe fin-saeng die, dongh yiem 1948, dongh ninh ganh zorqv ninh maengc fungx bun Tin-Hungh oc, daaih taux Janx-Maanc Deic-Bung liuz nqa'haav yiem mv duqv oc, liuz mv haih duqv bieqc liuz cingx daaih yiem 1949 wuov hnyangx oc, bieqc daaih caux mbuo Iu-Mienh zoux gong. Hnangv naaic nor bun cing gorngv mbuo zungv ndortv deix oc, naaiv deix hnyangx-soux nyei jauv mbuo gorngv, laaic duqv gorngv kuv fienx bieqc taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Taiv deic se 1952. Hnangv nor gengh zien se oc, se yiem 1949 hnyangx oc, Karawe fin-saeng die duqv daaih taux yiem jiex oc, Pu Jiv Faav fai yiem wuov Ti Gueix Laangz oc, maaih wuov jiex mv baac maaih norm Ti Gueix Laangz oc, yiem jiex Pu Jiv Faav wuov oc. Ndoi Yen, Ndoi Yen, Ndoi Yen. Ndoi Yen Laangz oc, Ndoi Yen Laangz, benx Ti Gueix Laangz, benx Ndoi Yen. Ndoi Yen naaic wuov, mv zeiz Ti Gueix oc, maaih dauh heuc hnyouv beiv, benx yietc dauh laangh ziouv dongh ninh mbuo gorngv, yie jangx dorngc mingh beiv. Ti Gueix nor, yiem Meiv Janv wuov bung Ti Gueix Laangz fai mv hiuv oc, hnangv naaic nor nziex hitv deix nangc hiuv gorngv hnangv naaic nor. Ok, hnangv naaic nor se mbuo buatc taux gorngv oc, naaiv Karawe fin-saeng die ninh gengh hnamv haic Tin-Hungh, yaac zorqv ninh maengc fungx bun Tin-Hungh, yaac caux mbuo Iu-Mienh zoux gong oc, gengh oc, hnamv nzengc mbuo Iu-Mienh, zorqv ninh nyei yietc seix nyei maengc fungx bun Tin-Hungh weic caux mbuo Iu-Mienh zoux gong yiem jiez gorn 1949 oc, taux nqa'haav laai, nqa'haav dangx qiex nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo gengh oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih duqv juangc jienv buatc, duqv juangc jienv haiz, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo Iu-Mienh oc, gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic oc. Hnangv naaic nor dongh mbuo duqv haiz daaih nyei jauv-louc. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc, Guei Liemh Fin-Saeng aac, hnamv daaih Guei Liemh Fin-Saeng yaac aengx benx yietc dauh oc, dongh duqv nitv fatv duqv caux Karawe fin-saeng die zoux gong. Hnamv daaih aengx maaih ziex nyungc nyei oix daaih taan oix bun mbuo caux jienv oc, laengz zingh Tin-Hungh weic Karawe fin-saeng die oc. O, laengz zingh camv oc. Zeiz nyei, fin-saeng die yietc dauh dongh wuov yie buatc peix fuc nyei mienh oc. Liuz yie laengz zingh gaax Tin-Hungh bun yie haih duqv qangx hiuv duqv fin-saeng die yaac duqv ninh zoux nduov lingh wuonh nyei die. yaac zoux a'nziaauc doic, yaac zoux juangc fu-sux Ziouv nyei mienh. Naaiv mbuo haih lorz duqv mienh hnangv fin-saeng die naaic za'gengh aqc nyei. Ninh mv mangc faix haaix dauh. Mv gunv mienh jomc fai, mienh hngongx fai, mienh hlo faix fai, ninh zoux doic caux duqv dauh dauh nyei. M'jangc m'sieqv ninh yaac haih caux doic zoux duqv nyei. Liuz ninh benx yietc dauh hnyouv suonc nyei mienh. Yie jangx taux Ging-Sou gorngv taux nduov wuov, Mose benx yietc dauh dongh wuov zatv ganh aiv nyei mienh wuov. Nor Ging-Sou gorngv mv baac mbuo hiuv duqv hnangv nor mi'aqv, zien nyei. Maiv gunv mbuo mv duqv buatc jiex Mose, maiv duqv buangh mv baac hiuv duqv hnangv nor mi'aqv. Liuz yie nor, yie buatc fin-saeng die benx yietc dauh hnangv nor, hnangv jangx Yauh Fuqv fin-saeng gorngv nor. Yauh Fuqv fin-saeng gorngv se yie mbuo Iu-Mienh, dongh ninh daaih tengx mbuo nyei mienh aeqv, mbuo hemx fin-saeng die. Mv baac yie buatc ninh yiem sunc wuov zanc wuov ninh hiuv duqv gorngv Janx-Orv Sorx daaih hemx ninh. Ninh hemx ninh deix, yie ganh nyei m'zing mangc jienv buatc ninh longx deix deix, mv baac ninh hmien tiuv haaix nyungc setv. Buatc ninh m'zing nziepv nziepv wuov hmien njiec njang deix deix, yie gorngv naaic zoux nyungc hnangv nor ni, mv buatc jiex hnangv naaic nor, horpc zuqc ninh daaux nqaang nqaeqv nqaeqv nyei hemx wuov dauh, mv baac mv buatc ninh hemx orqc. Naaiv yie naaic daaih yie hiuv duqv gorngv fin-saeng die naaic mv zeiz nduov wuov, mv zeiz yietc dauh pou-tong mienh aqv. Pou-tong mienh naaic mbuo naaic zanv ga'qiex mv duqv. Mienh yietv hemx mbuo naaic mbuo aengx hemx da'nqaang. Nduov wuov, yie yiem naaic daaih naaic, yie haaix zanc yie oix caux fin-saeng die jiu tong nyei. Maiv gunv yie benx nduov wuov, benx houh saeng gox deix lorqc liuz, mv baac se gorngv beiv mbuo nyei baamh mienh naaic, yie naaic mv haih duqv nitv fin-saeng die nyei mienh. Mv baac yie oix hoqc nduov wuov, wuov zanc sienx Tin-Hungh daaih gaengh lauh, maaih Yauh Fuqv fin-saeng mbuo caux jienv mingh njaaux yie mbuo nor, yie oix hoqc nzung nyei, mv haih naaic yie tov fin-saeng die ninh siou dapv jienv wuov siou waac-hlaang daaih bun yie zuotc. Ninh yaac ninh mbuo dengh dengh mbenc wuov, a'jang gorngv wuov, taaih nzaangc benx hoqc mienh nzaangc lo haaix, fiev benx Ging-Sou daaih wuov nor, yie yaac oix caux jienv hoqc. Naaiv yiem naaic daaih aeqv, caux fin-saeng die naaic mv bun nqoi ndongc haaix. Maiv gunv yie mbuo biaux deic-bung daaih naaiv Meiv Guoqv, mv baac nqa'haav ninh yaac nduov wuov, yietc kang jiex yietc kang ninh mv guangc yie mbuo. Jangx zuqc yie mbuo ganh yiem wuov ndiev Texas wuov go gau, mv baac ninh mbuo i hmuangv yaac mingh taux wuov mingh mangc yie mbuo. Nqa'haav ninh aengx fungx Yauh Fuqv fin-saeng mingh aengx mingh mangc yie mbuo. Naaiv buatc yietc kang jiex yietc kang za'gengh peix fuqv gau. Fin-saeng nyei die naaic, mv zeiz, fin-saeng die naaic ninh se benx yietc dauh da'faanh benx kuv fienx nyei gong, benx Ziouv Yesu nyei jauv, haih tengx mienh hiuv duqv Ziouv Yesu haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic, ninh zoux aqv, ninh dengv aqv. Yie mbuo naaiv yie buatc ninh, jangx Yauh Fuqv fin-saeng gorngv taux Taiv deic nyei dauh naaiv mienh lunx wuic fin-saeng die dengv jiez daaih. Eix taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Meiv Guoqv nyei mienh lunx wuic 1939 hnyangx, ninh jiez gorn dengv jienv daaih taux ninh mv maaih qaqv, ninh mv haih mingh mv duqv aqv, ninh cingx daaih dingh. Yie mbuo nyei hmuangv doic nyei wuic se domh mienh nyei wuic naaic. Ninh aengx jiez gorn wuov, yie mbuo jiez gorn daaih yiem 1992. Ninh aengx dengv jienv daaih taux ninh mv haih mingh mv duqv, ninh cingx daaih mv mingh. Ninh mingh mienh lunx nyei wuic naaic, mv maaih haaix dauh paaiv yietc nzunc wuov bun ninh zunh doz. Mingh nduov wuov domh mienh nyei wuic mv maaih haaix dauh paaiv yietc nzunc bun ninh zunh doz. Ninh mv duqv zunh doz naaic, ninh mv mingh fai? Ninh mv zeiz nyungc mienh orqc. Maaih gong fai mv maaih fai, ninh mingh caux jienv hoqc, aengx yaac mingh orn ganh dauh nyei hnyouv. Yie mbuo maaih douc liouh singx bou wuic jiez gorn daaih yiem 1995 bei, ih zanc yie mbuo mv maaih mi'aqv, la'guangc mi'aqv. Mv baac ninh caux jienv mingh hoqc dengv taux dorng, tengv taux daauh mingh. Aengx maaih yietc norm wuic aeqv, yie mv buatc ninh mingh jiex se yie mv duqv mingh camv, mv duqv mingh camv nzunc, mv baac Naaiv Meiv Guoqv nyei i hmuangv nyei wuic. Zoux hnyungx weic zuqc fin-saeng maa nzuonx tin-dorngh ndaangc mi'aqv, norm wuic nqa'haav cuotv daaih. Nor, jiex liuz naaic nor, nyungc-nyungc wuic yie buatc ninh mingh dengv jienv mingh. Yie buatc nduov wuov fin-saeng die hnamv Tin-Hungh nyei waac, oix bun Tin-Hungh nyei waac taux mbuo Iu-Mienh norm-norm dorngx. Yiem 1995 wuov, wuov zanc mbuo mv gaengh maaih ziangh buonv nyei Ging-Sou, kungx maaih deix wuov siang-ngaengc waac hnangv. Ninh mbenc ginv camv dauh nyei mienh yiem naaiv Meiv Guoqv mingh doqc deix sou benx siou waac hlang daaih bun mienh. Naaiv benx dongh wuov ninh hiuv duqv nyei. Ninh ganh ninh mv gunv zoux gong kouv mbenc, ninh mv duqv yietc joux ninh nyei waac yiem naaic bun mienh muangx. Mv baac ninh mv gunv deix jauv, ninh mv buatc naaic weic jienv, weic jienv ninh oix bun mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Aengx taux naaiv siang duqv ziangh buonv nyei Ging-Sou naaiv, zoux ziangx naaiv, naaiv luangh dorc mbuo faanh daaih wuov ziex hnyangx nyei ziangx mingh. Aengx fin-saeng die aengx benx yietc dauh dongh wuov baeng gorng ninh dengv, aengx lorz deix yiem naaiv bung Meiv Guoqv nyei caux Taiv deic nyei mienh daaih juangc jienv siou deix Ging-Sou. Ninh maiv zuqc hoqc, ninh maiv zuqc gunv, mv baac ninh mingh caux zueiz jienv caux jienv yie mbuo hoqc. Hoqc daaih ninh duqv doqc joux baav Ging-Sou an wuov waac, doqc joux baav waac bieqc naaiv Ging-Sou nyei fai? Mv maaih yietc joux. Mv baac ninh yaac mv nzauh taux naaic, ninh mv buatc naaic weic jienv. Ninh kungx oix buatc jienv jiex nyei dorngx ninh oix duqv mienh haiz Tin-Hungh nyei waac dongh naaic. Liuz nor yie za'gengh peix fuqv gau ninh naaic. Maiv gunv dongh ninh nduov ninh maiv haih mingh mv duqv wuic nyei dorngx aqv, mingh mv duqv ganh norm dorngx aqv. Mingh buoqc zaangc nyei ziangh hoc ninh zungv mingh mv duqv aqv. Mv baac ninh mv dingh ninh nyei gong, ninh haih zoux deix ninh jiu tong nyei email lo haaix fiev bun jienv mienh mingh, bun mienh daux gaux, bun mienh dengv Tin-Hungh nyei gong. Maaih mbu'ziex norm wuic, i hmuangv nyei wuic, mienh lunx wuic haaix nyungc ninh tengx jaa-ndaangc fungx fienx bun. Maaih haaix dauh mingh zoux haengh douh nyei gong nzuonx daaih, maiv gunv haaix norm jiu-baang fai, da'faanh ninh hiuv duqv ninh oix fiev njiec daaih bun mienh caux jienv hiuv, caux jienv daux gaux weic. Naaiv za'gengh peix fuqv gau fin-saeng die. Ninh zuov taux nqa'haav laai ninh oix nzuonx tin-dorngh naaiv, ninh mv dingh ninh nyei gong lorqc. Ninh deix diuh nyungc maiv haih zoux aqv, mv baac ninh dongh wuov email nyei jauv ninh mv dingh. Yie sienx gorngv naaiv, yie nyei maengc naaiv yie buatc ninh naaic benx da'yietv dauh dongh wuov za'gengh mbuo horpc zuqc zuotc gomv fungx aqv. Maaih ziex dauh nyei, mv baac fin-saeng die benx yietc dauh dongh wuov yiem nyei hnyouv yie, yie za'gengh benx yie taaih nyei mienh yietc dauh nyei. Yaac mv daan yie lorqc, mbuo Iu-Mienh yietc zungv hiuv duqv wuov deix se maaih deix hiuv duqv ninh gauh zoqc, mv baac dauh dauh taaih ninh nyei mienh puix duqv taaih, ziqc duqv taaih nyei. Naaiv oix orn mbuo yietc zungv Giduc mienh hnyouv naaiv se maaih camv nyei, maaih deix mv gunv duqv buatc jiex nyei, mv baac mv hiuv duqv ninh longx. Maaih deix naaiv mv gaengh duqv buatc jiex, mv baac duqv haiz mbuox hnangv. Hnangv haaix nor yaac baac, nduov, a'jang mbuo duqv buatc nduov ziux wuov deix fangx ninh mbuo nyei maengc naaiv. Naaiv se mv duqv jiex ndaangc mbuox, mv baac naaiv wuov Rachel fin-saeng die nyei fun wuov, Jenny fai Naaiv Hiaang nyei sieqv wuov dauh oc. Ninh tengx zoux daaih, ninh tengx mbenc daaih. Nor nduov, za'gengh oix mbuo mienh muoz-doic jangx jienv gorngv, mbuo horpc zuqc zuotc jienv ninh nyei nyungc. Mbuo maiv haih hnangv yie fuqv fin-saeng gorngv nyei, mbuo maiv haih zunc ninh nyei zaux-mbienc mv zaaic. Mv baac aengx zoqc mbuo horpc zuqc maaih hnyouv dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun taux mbuo Iu-Mienh. Dongh hiuv liuz Tin-Hungh wuov deix, orn ninh mbuo nyei hnyouv tengx ninh mbuo sienx wuonv. Dongh maiv hiuv deix, tengx ninh mbuo haih duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, tengx ninh mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh orqc. Naaiv yie sienx gorngv fin-saeng die nyei eix yaac hnangv nor. Mbuo Giduc mienh nyei eix yietc zungv horpc zuqc hnangv nor. Maaih deix nziex mbuo mv nangc hnamv taux, mv baac fin-saeng die zoux ziangx bun mbuo an jienv mangc aqv. Liuz mbuo horpc zuqc zuotc jienv zoux. Aengx maaih yietc diuc gorngv taux fin-saeng die ninh nyei mienh, ninh jaa-ndaangc ninh gorngv taux Meiv-Guoqv nyei leiz naaiv haaix dauh daic mingh ninh mbuo fungx zong, ninh mbuo kungx zuqc ga'naaiv jieqv hnangv, louh jieqv, lui jieqv, haaix nyungc yietc jieqv nzengc. Naaiv eix leiz beiv taux nzauh. Naaiv nor hnangv gaax dongh wuov maiv lamh hnamv dorngx nyei nzauh wuov nyungc. Mv baac fin-saeng die ninh mv oix hnangv nor. Ninh jiez gorn yiem fin-saeng maa nyei guei seix wuov ninh oix mienh yietc zungv zuqv dongh wuov ganh nyungc setv zuqv lui-baeqc fai ganh nyungc setv dongh mv nzauh njien-youh nyei. Maiv gunv ninh ganh ndongc haaix nyei beiv mbuo baamh mienh nor, ninh ganh ndongc haaix nyei nzauh, mv baac ninh oix gorngv mbuox mienh gorngv mv dungx nzauh. Ih zanc naaiv ninh gorngv ziangx nyei, ninh taux ninh fungx ninh nyei zong nyei ziangh hoc ninh oix mbuo mienh zuqv mienh ga'naaiv. Maiv gunv mbuo mienh nyei ga'naaiv daaih yietc nzengc ga'naaiv jieqv, mv baac mv zeiz nzauh aqv, weic zuqc zuqv daaih wuov weic njien-youh nyei, caux jienv ninh a'hneiv nyei nzuonx biauv hnangv nor, bun dongh maiv hiuv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv gorngv, mbuo Giduc mienh naaic guei seix mv benx nzauh nyei jauv, mv baac benx njien-youh nyei jauv orqc. Hnangv naaic laengz zingh camv oc. Gorngv camv nyei mv baac ziouc duqv gorngv fin-saeng die nyei maengc nor gorngv maiv haih nzengc orqc. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv. Ninh heuc mbuo mv dungx nyiemv orqc. Hnangv daaih wuov benx fin-saeng haih nyanc duqv wuom-mueic fai hnoi hieh nzauh yaac mv dungx nyiemv nor. Yaac mbuo oix nyiemv daaih nyiemv bun wuov dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Heuc mbuo ih hnoi fungx ninh nyei sei nyei yinh mv dungx nyiemv, njien-youh a'hneiv hnangv nor. Deix zuqc ninh mingh tin-dorngh caux Ziouv yiem nyei dorngx. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc, duqv aengx taan deix dongh duqv maaih qangx nitv fatv, duqv maaih qangx buatc Kaalawei fin-saeng die nyei maengc nyei nyungc zeiv orqc, dongh daaih lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo dongh aengx zoux Tin-Hungh nyei bou oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, yaac zuqc zuotc Kaalawei fin-saeng die nyei nyungc, weic zuqc Kaalawei fin-saeng die zuotc Yesu nyei nyungc. Hnangv naaic nor mbuo zuotc oc, zuotc Kaalawei fin-saeng die nyei nyungc, hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, zatv ganh njiec, mv zeiz zoux maux ceng hlo. Hnangv naaic nor gengh benx yietc norm nyungc zeiv hnangv jangx yie gorngv nor, ga'kaeqv hnangv jiex gorngv nor, ga'fiqv haic dongh mv duqv maaih qangx duqv buangh jiex fin-saeng die caux ninh duqv zoux gong, duqv jiu tong, duqv gorngv waac. Hnangv naaic nor gengh haiz ga'fiqv haic. Wuov ga'kaeqv hnangv nor. Ndau wuov laah, mv duqv caux fin-saeng die mienh dauh hmien buangh jiex, mv baac se gorngv yiem email nor buangh camv nzunc haic. Weic zuqc fin-saeng die ninh yietc hlaax fai i hlaax ninh zanc-zanc fungx fienx cuotv bun mingh dauh dauh. Yaac nzunc baav ninh lengc jeiv nyei fiev fienx email naaic fiev daaih bun yie, naaic caux yie nyei, yie caux ninh jiu tong taux deix dienx taaih jauv la'haaix. Za'gengh buatc fin-saeng die ninh gengh longc hnyouv fiev, ninh yaac longc hnyouv lorz ziex nyungc dongh taux ndau wuov mbuo mienh jiu-baang nyei loz-jauv fai jauv-louc la'haaix. Yaac ninh maaih hnyouv guaax taux ziex bung ziex louc mbuo mienh nyei gong. Gorngv wuic fai norm dorngx mienh hnangv haaix nor fai ninh yaac fiev fiev daaih bun mbuo duqv doqc duqv hiuv nyei. Naaiv se duqv caux fin-saeng die jiu tong se yie hnoi email hnangv duqv buangh jiex hmien doic hmien. Mv baac za'gengh buatc ninh za'gengh maaih hnyouv jangx taux fai hnamv taux mbuo mienh camv haic aqv nor. Hnangv naaiv zanc fin-saeng aac, fin-saeng duqv maaih qangx duqv buangh fin-saeng nyei fai dongh mba'hnoi mingh wuov, duqv maaih qangx taux Meiv Guoqv nyei ziangh hoc fai oix maaih haaix nyungc tip deix fai duqv jiu tong deix yiem naaiv norm ziangh hoc orqc. Yie ganh se duqv daaux nqaang daaih nyungc zeiv se yie hnamv daaih gorngv yie mbuo Janx-Zei Guoqv naaic yie mbuo hiuv ziex dauh gong-mienh mbuo hiuv duqv naaiv. Hnangv gu'nyuoz fin-saeng die mbuo, yaac duqv fin-saeng die mbuo heuc fin-saeng die, yie mbuo zaic mbuo gorngv heuc wuov Zanc Hiaang fin-saeng naaic, yie mbuo daaih heuc fin-saeng ong. Weic zuqc yie mbuo heuc zoux fin-saeng ong se mbuo hiuv duqv gorngv weic wuov zanc jiez gorn daaih ninh jiez gorn naaic, jiez gorn dorh yaac fuqv saeng die mbuo caux gu'nyuoz saeng die mbuo benx horqc saeng, duqv cuotv daaih benx yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, benx jienv nzipc baan nzipc doic. Naaiv daaih aengx duqv gu'nyuoz saeng die, fuqv saeng die mbuo daaih njaaux yie mbuo, orn yie mbuo, bun yie mbuo duqv benx gong-mienh. Naaiv nyungc zeiv se mbuo gorngv taux mbuo taaih ginx tongx nimc nyei jauv se dongh naaic. Liuz mv baac yie yaac hnamv jienv gorngv dongh wuov yiem norm hnyangx naaic mingh taux Meiv Guoqv naaic, yie hnamv jienv, nor dongh gaengh mingh nyei ziangh hoc naaic, hnamv jienv nzunc mingh nziex haih duqv buangh fin-saeng ong saah nor. Liuz mingh taux wuov liuz, nqa'haav duqv buangh gu'liemh saeng-die mbuo caux fu'jiem saeng-die mbuo yiem naaic Richmond jiu-baang. Liuz nqa'haav liuz bun fienx mingh naaic gorngv, fin-saeng ong ninh hei haic aqv. Liuz ninh nyei dorn-jueiv gu'nguaaz fun mbuo yaac haiz maiv oix bun ganh dauh mingh buangh. Hnangv nor liuz mv baac hnamv gorngv mbuo nziex nzauh heix mbuo mingh buangh nziex, yie hnamv jienv gorngv daaih gorngv, mv nzunc nziex mingh buangh fin-saeng ong nziex duqv qam jienv fin-saeng ong nor kamv norm fangx fai? Mv baac nqa'haav liuz mv duqv, mv baac daaih haiz korv-fiqv nyei lorqc. Liuz se mv duqv buangh doic, duqv mingh qam jienv fin-saeng ong kamv norm fangx, duqv gorngv waac jiu tong. Liuz yaac duqv caux ninh gorngv waac yiem wuov Zoom i nzunc mi'aqv. Ninh yaac gorngv waac orn nyei hnyouv camv nyei. Ninh yaac hiuv duqv, ninh yaac hiuv yie nyei email nyei. Ninh yaac fiev fienx bun yie orqc, bun yie nyei, yie yaac duqv dau jiex fienx ninh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Longc zeiv se ih muonz daaih yie ganh yaac haiz mv maaih haaix nyungc waac gorngv lorqc. Haiz muangx jienv wuov Yauh Fuqv saeng-die gorngv taux fin-saeng ong ninh jiez gorn ninh nyei maengc cuotv seix taux ninh nyei seix zeiv ninh ziangh hoc nzuonx tin-dorngh, ziangh duqv 103 hnyangx. Naaiv mbuo ging daaux nqaang daaih mbuo hnamv taux gorngv, o, Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh peix fuc haic, mbuoqc horngh haic nyei hnamv, peix fuc haic nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv yie nyei gorn naaic za'gengh mv zeiz hungh haic. Mbuo hnamv gorngv maiv haih beiv, maiv haih beiv taux, maiv haih beiv gorngv mbaengc lungh hlang fai gauh hlang jiex lungh, gauh hlang jiex mbuonx, gauh hlo jiex koiv, gauh ndaauv jiex koiv, mv maaih haaix nyungc lamh beiv taux dongh wuov Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh hnamv mienh naaic, mienh muoz-doic, ih zanc gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo laaix dongh naaic aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo laaix ih zanc ninh mv zeiz ninh za'gengh njiec daaih buoz caux mbuo nanv buoz zorqv yieqv. Tin-Hungh nyei buoz piun mbuo. Ih zanc mbuo buatc taux fin-saeng ong orqc, ninh nyei maengc fungx bun mbuo Iu-Mienh. Ninh zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, laengz diev ziex nyungc siouc kouv, laengz diev ziex nyungc zuqc ging-borqc. Ninh yietc seix nyei maengc fungx bun mbuo Iu-Mienh. Dongh naaiv Tin-Hungh hnamv mbuo se dongh naaic aqv. Naaiv jangx dongh wuov dauh yaac fun wuov ninh baaux diuh nzung wuov orqc, Tin-Hungh hnamv mbuo naaiv dongh naaiv aqv. Ih jaax hnoi mbuo mienh maaih deix gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, hnangv haaix nor Tin-Hungh haih hnamv mbuo. Mbuo buatc gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo laaix dongh naaic. Yie jangx zuqc zinh ndaangc hnoi gorngv taux mbuo, yie ganh naaic cuotv seix daaih, yie nyei maengc cuotv seix daaih, yie buatc gorngv mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv gaengh buatc bieqc dongh wuov ganh fingx dongc zaangc fai mungv zaangc nyei mienh hnamv mbuo mbong zaangc Iu-Mienh. Yietc nzengc mangc mbuo mbong zaangc Iu-Mienh mv faaux mueic. Mbuo jomc kouv gan naanh mv duqv doqc sou hngongx, mienh mangc mv faaux mueic. Sienx liuz Tin-Hungh daaih maaih gunv mbuo njiec taux domh zingh domh mungv, janx cong-mengh guai gau ndongc haaix benx Tin-Hungh nyei bou, ninh mbuo hnamv gau mbuo mv fungc aqv. Yie buatc gorngv Tin-Hungh nyei hnamv liouc njiec taux mbuo, mbuo yietc fingx mbuo Iu-Mienh gengh buatc peix fuc haic. Mueiz se lengc jeiv yie ganh naaic yaac oix div dorng yiem naaiv Janx-Zei Guoqv mbuo Iu-Mienh nyei fin-saeng, Iu-Mienh jiu-baang, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh longc fin-saeng ong zoux nyei gong daaih yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qangx. Liuz njaaux duqv heuc ziex ziepc horqc saeng, ziex baeqv horqc saeng. Se ih hnoi mbuo duqv buatc taux dongh wuov hnangv aqv. Maaih mienh zuotc jienv fai hoqc gan jienv fin-saeng ong nyei nyungc zeiv. Se ih zanc hnangv Yauh Guqv saeng-die mbuo, Gu'liemh saeng-die mbuo, Jiem saeng-die mbuo, yiem Meiv Guoqv ziex dauh ziex dauh hoqc gan jienv fin-saeng ong nyei nyungc zeiv, zatv ganh njiec daaih fu-sux Tin-Hungh, gengh maaih hnyouv suonc, gengh maaih hnyouv ndaauv, gengh maaih noic, maaih noic. Ih zanc yie buatc Yauh Guqv saeng-die yaac gengh maaih noic, Gu'liemh saeng-die yaac maaih noic, Gu'jiem saeng-die yaac maaih noic. Ziex dauh ziex dauh fin-saeng yaac maaih noic, dorh mienh maaih noic, njaaux mienh maaih noic. Eix leiz mbuo gorngv maaih noic wuov, maaih hnyouv daix lauh mienh wuov, ei Janx-Kaeqv wuov maaih hnyouv daix lauh, gengh hnyouv ndaauv, hoqc ei jienv fin-saeng ong nyei maengc daaih. Naaiv yie buatc gorngv taux yie div dorng se oix laengz zingh Tin-Hungh se dongh naaic hnangv lorqc. Mv maaih nyungc waac gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo haiz mv deix naaiv za'gengh benx kuv zingh dinx, maaih kuv nyungc zeiv, benx Tin-Hungh nyei hnamv liouc yietc taux mbuo. Tov mbuo mienh muoz-doic mbuo cin-maanc mv dungx la'kuqv. dongh wuov Tin-Hungh longc nyei mienh, mingh ndaangc nyei mienh, mbuo hoqc ei ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Ei Hipv^lu Ging-Sou gorngv maaih zorng-zengx mienh weih jienv wuov ndongc wuov camv. Dongh naaiv aqv, zorng-zengx mienh se dongh naaiv aqv. Yiem Loz-Ging-Sou yaac dongh naaiv aqv. Ih zanc mbuo buatc zorng-zengx mienh, sienx fim nyei zorng-zengx mienh weih jienv mbuo naaiv dongh naaiv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie tov gorngv nzengc meih naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc fin fin-saeng. Hnangv naaiv nor fin-saeng aac, mbuo mv benx nyungc mbuo buo dauh oc, caux jienv Gauh Kaeqv caux jienv yie diuh hnoi mbuo buo dauh oc, taux wuov tin-dorngh. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih Tin-Hungh nyei en oc, hnamv dongh mbuo haih dorh jienv mbuo duqv taux tin-dorngh oc, mbuo mingh wuov buangh fin-saeng die yiem wuov tin-dorngh. Mienh muoz, hnangv naaiv nor oc, mbuo ziex dauh dongh mv duqv buangh, mbuo sienx longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, diuh hnoi mbuo yietc zungv mingh buangh fin-saeng die yiem wuov tin-dorngh oc, yiem wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv nor mbuo mienh muoz hiuv duqv gorngv oc, mbuo zatv deix mba'nziu oc, hinc cuotv oc, gorngv hinc cuotv gorngv mbuo laengz zingh weic Kali fin-saeng die nyei maengc oc, dongh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo Iu-Mienh oc. Hnangv naaiv nor mbuo zatv deix oc, zatv deix mba'nziu hinc hnamv mbuo laengz zingh Kali fin-saeng die oc. Fin-saeng gorngv ninh mingh gau, maiv duqv, mv duqv caux fin-saeng die qam jienv nqapv norm fangx oc. Yie hnamv daaih da'hnoi taux ndo wuov tin-dorngh nor, fin-saeng die caux ndo wuov fin-saeng qam jienv yie wuov nor, yie tengx nqapv maah, yie mv baac yie wuov nyei lorqc. Tengx nqapv norm fangx yie wuov. Yie hnamv baamh gen duqv nqapv, mbuo taux tin-dorngh mingh nziex nqapv norm fangx daaih, haih duqv qam jienv nqapv norm fangx, nanv jienv buatc nqapv norm fangx beiv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yie naaiv baamh gen mv duqv buangh, jiex daaih mv duqv buangh, mv baac mbuo haih duqv buangh yiem tin-dorngh. Dongh mv gaengh muangx nyei zoux yie buatc wuov Zanc Fei fin-saeng zorqv yie nyei fangx gapv bieqc mingh, mbuo ziex dauh gapv jienv fin-saeng ong nyei fangx gorngv, Laaic gengh haiz, haiz yie haiz mv puix duqv bieqc naaic niaa. Fin-saeng dorh yie bieqc naaic, daaih gengh haiz longx, daaih haiz yiem duqv yiem jienv fin-saeng ong nyei sin hlen. Naaiv yie dapv naaic weic zuqc ndo wuov mbuo yietc zungv cuotv naaiv dienx taaih nyei mienh naaiv, yie oix mbuo zoux norm fangx fai zoux norm video naaiv se mbuo gorngv mbuo zoux dienx taaih mienh mv baac jangx taux fin-saeng ong fin-saeng die naaiv se zorqv deix mbuo faaux hitv deix nqa'haav laaix wuov, se a'hneiv nyei zuotc fin-saeng die nyei maengc hnangv. Cingx daaih gorngv daaih camv dauh gorngv zuotc fin-saeng die nyei maengc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, lengc jeiv nyei aengx benx yietc norm qangx oix jiu tong diqv dienv caux mbuo nyei, taux mbuo mienh muoz yiem naaiv, mv gunv yiem mbuo mienh muoz yiem naaiv dienx taaih fai yiem naaiv Taiv deic oc, dongh yiem naaiv Taiv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv fai Laauv Guoqv fai Meiv Guoqv. Lengc jeiv nyei yiem fin-saeng die nyei mauv oc, fai fin-saeng die nyei hnamv se maaih yietc nyungc hnamv se fin-saeng die gorngv dongh ninh nyei zinh nyaanh, ninh nyei zinh nyaanh dongh ninh maaih nyei fai, mienh fongc horc nyei fai, ninh oix fongc horc bieqc daaih weic zoux nzengc Tin-Hungh nyei gong. Oc, hnangv naaiv nor norm ziangh hoc tov yie fuqv fin-saeng oc, taan diqv dien oc, gorngv taux fin-saeng die nyei hnyouv weic naaiv norm ziangh hoc mbuo oix jiu tong diqv dien liuz dangv yie fuqv fin-saeng jiu tong liuz oc, mbuo oix bun deix wuov yiem mbuo nyei nyaanh lamz nyei หมายเลขบัญชี fai dongh mbuo hoqc cuotv naaiv daaih liuz mangc gaax bun mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix dengv fai oix maaih buonc weic Tin-Hungh nyei gong ei jienv fin-saeng die nyei mauv nor, dangv maaih maanc jiu tong oc, norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng duqv taan diqv dien oc. Tov aengx gorngv deix taux nduov, gorngv taux fin-saeng die fin-saeng maa mbuo i hmuangv nyei maengc oc, ninh mbuo cuotv guoqv mingh zoux haengh douh, ninh mbuo maiv duqv nzuonx taux America deic-bung daaih, ninh mbuo maiv wuov hungh jaa tengx mienh gox mienh nyei nyaanh weic zuqc wuov ninh mbuo mv zuqc yiem wuov America nyei leiz nyei social nyei jauv. Fin-saeng maa ganh oix zuqc dongh wuov zoux deix gong, hungh jaa nyei gong, dongh wuov ninh nzuonx, kuv jangx nzuonx daaih wuov, se daaih maaih leiz nyaanh, mienh gox nyaanh, fin-saeng die ganh nor se daaih mv maaih aqv nor, dongh wuov weic zuqc ninh maiv qangx aengx daaih nqaang daaih zuqc zoux gong, duqv siou deix mienh gox nyaanh aqv. Nor mv baac ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih maaiz duqv norm biauv-don, dongh wuov benx gapv daaih nyei biauv don jienv ndau, zuqc jauv-biauv, sau dorngx don biauv hnangv. Nor ninh mbuo, mv baac ninh mbuo naaic nyungc-nyungc fungx bun Tin-Hungh nzengc. Liemh fin-saeng maa nyei, buonv-sin nyei, m'zing fai haaix nyungc la'haaix fungx bun mienh camv. Gorngv ninh nzuonx seix bun nzengc. Nzunc hnoi dongh biopv saeng maa ziangh hoc naaic ninh mbuo maaiz za'gengh nduqc norm dorngx hnangv. Liuz aeqv, wetv ndo nyei saeng maa biopv ndaangc, liuz saeng-diex biopv gu'nguaaic maengx. Benv la'haaix yaac maaiz zeiv nyei benv hnangv, weic duqv nyaanh daaih tengx ndo wuov mienh fongc horc nyei nyaanh daaih mv zuqc longc naaic ndo wuov maaiz za'gengh. Liuz mv zuqc mingh maaiz la'bieiv mau daaih yiem don jienv gu'nguaaic nzueic nyei, haiv jienv ninh fangx naaic ninh mv zoux naaic. Yietc zungv nyei nyaanh naaic daaih tengx benx ndo wuov horqc saeng doqc Ging-Sou oc. Ninh liepc duqv norm ndo wuov ทุนการศึกษา daaih tengx horqc saeng doqc Ging-Sou, saeng maa nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, mbuo duqv tengx camv dauh doqc Ging-Sou, yaac nyaanh nzengc mi'aqv. Mv baac taux saeng-die nyei ziangh hoc ninh yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv yietc zungv mienh fongc horc bun ninh nyei, dongh ninh nzuonx seix nyei nyaanh naaic ninh oix bun bieqc i norm dorngx. Da'yietv norm dorngx bun bieqc dongh hnyouv gorn, mienh dongh hnyouv gorn daaih mingh longc tin zoux Tin-Hungh gong. Da'nyeic norm dorngx bun bieqc ndo wuov zingh kamv wuov norm, dongh ninh gomv daaih bun yie mbuo horqc saeng yiem wuov norm biauv. Liuz ih zanc corc yiem jienv nyei, maaih horqc saeng daaih hoqc sou yiem naaic nyei, yiem zingh kamv, yiem Janx-Taiv deic wuov, maaih buonc tengx naaic. Naaiv mbuo dongh hnyouv gorn nyei buonc aeqv, ndo wuov yie duqv caux Longx Cing fin-saeng gorngv liuz oc, duqv caux naaiv Zanc Fim fin-saeng mbuo, Guoqv Liemh fin-saeng caangh laangh liuz gorngv ndo wuov, weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem Janx-Zei Guoqv, liuz maaih mienh lunx mienh fongc horc maengc bun Tin-Hungh, liuz aeqv, ndo wuov mingh mungv doqc Ging-Sou, liuz aeqv, nzunc hnoi ndo wuov yiem mungv doqc Ging-Sou ziangh hoc qiemx zuqc longc nyaanh camv nyei. Wuov jiex Hà Nội yaac maaih mienh doqc Ging-Sou. Zinh ndaangc mbuo dongh hnyouv gorn mingh liepc Ging-Sou horqc dorngh yiem wuov, mv baac mbuo beqc bangc nyei njaaux hnangv. Ih zanc Janx ganh longc Janx-Zei waac njaaux ninh mbuo koi daaih hoqc 4 hnyangx, luov duqv ndo wuov ปริญญาตรี duqv wuov bachelor degree la'haaix. Nor mbuo oix dorh naaiv deix nyaanh yiem dongh hnyouv gorn nyei buonc wuov dorh daaih bun nqoi benx ndo wuov dengv horqc saeng doqc Ging-Sou, weic duqv borqv jienv fin-saeng die nyei fu-sux Tin-Hungh nyei maengc ceix zunh Tin-Hungh nyei gong-bou, Tin-Hungh nyei gong-mienh, bun mbuo Iu-Mienh hnyangx camv jienv mingh. Mbuo duqv haiz taux yiem dongh hnyouv gorn duqv buatc taux gorngv maaih camv nyei ndo wuov qiemx zuqc zinh nyaanh doqc Ging-Sou. Naaiv mbuo oix hnangv nor zoux. Naaiv camv mienh muoz maaih hnyouv oix tengx jienv dengv, oix tengx jienv bun fin-saeng die nyei maengc aengx gorngv jienv waac mingh, ndo wuov Tin-Hungh zunh jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh, gapv jienv ninh maaih hnyouv jiez gorn caux mbuo liuz mbuo aengx borqv jienv mingh nor, gunv fongc horc bieqc oc. Fongc horc bieqc dongh hnyouv gorn oc. Janx-Zei mienh muoz fongc horc bieqc Janx-Zei fin-saeng wuov dangv ninh duqv mbuox mbuo hiuv taux gorngv fungx mingh haaix ndau. Aa^me^li^gaa yaac fungx bieqc naaiv dongh hnyouv gorn, Janx-Taiv deic-bung yaac haih fungx bieqc wuov อาจารย์ Jiex oc, dongh hnyouv gorn nyei wuov chairman wuov, weic gapv jienv daaih benx wuov ทุนการศึกษา oc, benx wuov dengv Ging-Sou horqc nyei, Ging-Sou horqc saeng, doqc Ging-Sou hnangv nor. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv jiu tong bun mbuo yietc zungv oc, mienh muoz dongh yiem naaiv dienx taaih muangx dienx taaih, bun mbuo oix maaih buonc. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh, da'nyeic laengz zingh Kali fin-saeng die nyei maengc dongh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ninh zorqv nzengc ninh maengc fungx bun Tin-Hungh, zorqv nzengc ninh nyei, dongh ninh maaih nyei oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaiv nor mbuo ganh ni mbuo oix maaih buonc, oix orn hnyouv mbuo yietc zungv bun mbuo maaih buonc fih hnangv nyei, oix caux jienv Kali fin-saeng die dongh ninh nyei mauv, ninh nyei mouz deic, oix fih hnangv nyei, ninh zungv zeiz mbuo Iu-Mienh, mv baac ninh fungx nzengc ninh nyei maengc bun mbuo Iu-Mienh. Mbuo ganh Iu-Mienh ni, bun mbuo yaac guen hnyouv taux mbuo Iu-Mienh. Hnangv laengz jeiv nyei ih zanc maaih mienh camv nyei dongh ninh mbuo zorqv ninh mbuo maengc fungx bun Tin-Hungh mingh doqc Ging-Sou hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, gauh camv yiem Janx-Zei deic-bung dongh ninh mbuo oix fungx maengc mingh doqc Ging-Sou, ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh dengv ninh mbuo weic mingh doqc Ging-Sou. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo oix zorqv naaiv nyaanh lamz nyei hoc fai หมายเลขบัญชี cuotv daaih yiem naaiv. Da'yietv kang mbuo cuotv yiem Meiv-Guoqv naaic oc, ga'kaeqv. Hnangv naaiv nor da'yietv kang mbuo oix zorqv Meiv-Guoqv nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei nyaanh lamz account bun cuotv naaiv oc, mbuo caux jienv account nyei number cuotv naaiv daaih. Se gorngv mienh muoz oc, oix maaih buonc fongc horc gunv fungx cuotv oc, fongc horc bieqc yiem naaiv norm, yiem Meiv Guoqv bung oc, fungx bieqc naaiv norm account oc, norm bank nyei account oc, ga'kaeqv ih zanc ga'kaeqv benx bungx cuotv nyei fai yiem Meiv Guoqv bung? Ih zanc naaiv bungx cuotv oc, zanc naaiv bungx cuotv oc, ndau wuov yiem naaiv Meiv Guoqv nyei oc, Meiv Guoqv nyei norm maaih i kuaaiv oc. Naaiv benx ndau wuov, hnangv gorngv weic zuqc ninh ndaauv haic nor, yie dapv nzengc nor se yie dapv benx i kuaaiv. Liuz nor se guaax hnangv daaih dapv guaax naaiv yaac duqv nyei. Liuz naaiv dapv naaiv ga'ndiev naaiv yaac duqv oc, ndau wuov maaih i kuaaiv, haaix nor kuaaiv yaac duqv nyei oc, maaih i kuaaiv. Mienh muoz mangc gaax mbienc zuqc haaix bung fai oc, naaiv nor se cuotv deix naaiv. Liuz nor oix tov mbuox dien mienh muoz, se gorngv meih mbuo ih zanc norm ziangh hoc nor meih mbuo jangx duqv lorqc nor, meih mbuo nqa'haav aengx bieqc daaih fai mangc norm video nor, yie siou jienv naaiv nyei oc. Dangh yie naaiv yaac maaih, yie naaiv dienx taaih nyei Facebook naaiv yaac maaih, dangh maaih yie mbuo dienx taaih yie mbuo YouTube yaac maaih. Liuz nor mbuo tuix cuotv nqa'haav nor duqv buatc aqv. Liuz nor dangh yie hnamv daaih yie aengx lingc jienv nyei dapv jienv naaiv dienx taaih oc, zorqv deix i kuaaiv buo kuaaiv faaux daaih jienv dienx taaih naaiv, i ziex hnoi naaiv liuz nor nqa'haav yie zorqv cuotv, nor hitv jienv meih mbuo duqv buatc nor nqa'haav haih dapv nyaanh yiem naaiv duqv oc aeqv. Liuz nor laaix norm naaiv, mangc gaax norm naaiv Janx-Taiv nyei oc, norm naaiv Janx-Taiv nyei oc. Naaiv benx mbuo Janx-Taiv nyei, mangc gaax wuov Janx-Taiv nyei nyaanh lamz. Yie gorngv deix Janx-Taiv waac oc, yie gorngv deix Janx-Taiv waac oc naaiv. Naaiv benx wuov ธนาคารกรุงเทพ oc, ธนาคารกรุงเทพ gorngv เลขที่บัญชี wuov. Ninh gorngv บัญชี nyei mbuox heuc gorn mv baac naaiv mbuox naaiv se maaih wuov สนั่น oc, สนั่น แซ่ซิ้น caux wuov นายวิชิต แซ่พ่าน oc, แซ่พ่าน oc, i dauh nyei mbuox oc. เลขบัญชี naaiv yie se fiev jienv hnangv naaiv nor oc. Yie mborqv daaih hlo deix bun ninh hungh hec duqv mangc, hungh hec duqv buatc oc. Naaiv se Janx-Taiv nyei เลขที่บัญชี. Naaiv se benx mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei Taiv deic nyei jiu-baang oc. Liuz nqa'haav laanh nor oc, naaiv se nqa'haav laanh nor se benx ndau wuov, naaiv benx zanc fim fin-saeng nyei ndau wuov nyaanh lamz, fim fin-saeng nyaanh lamz. Naaiv zoux nzaangc ndau wuov nzaangc saauv fai nor hlo deix bun mbuo hungh hec duqv mangc oc. Liuz naaiv fin-saeng, zanc fim fin-saeng gorngv buatc maeng nor hiuv duqv nor, naaiv se dongh benx maeng nor oc. Naaiv maaih zanc fim fin-saeng nyei mbuox. Liuz naaiv maaih jienv ndau wuov nzaangc wuov, zanc fim fin-saeng gorngv se gorngv ndau wuov janx-zei mienh yie buatc nor mbuo hiuv aqv oc, hiuv aqv. Naaiv se benx zanc fim fin-saeng nyei ndau wuov nyaanh lamz oc. Haaix dauh fungx bun zanc fim fin-saeng nor, tov caux zanc fim fin-saeng jiu tong deix gorngv dapv duqv mbu'ziex hietv naaic se benx mingh zuqc ndau wuov tengx ndau wuov doqc Ging-Sou nyei mienh nor bieqc taux norm gong fai norm dorngx naaiv nor, zanc fim fin-saeng duqv hiuv oc. Nor se tov mbuo zinh mbuo naaiv, se gorngv meih mbuo aav dangh haiz janx naaic duqv nor, bieqc wuov Iu-Mienh dienx taaih wuov deix zorqv deix bun norm fangx dapv jienv wuov oc. Laengz zingh oc, nor laengz zingh. Laah, fuqv ziouc hoc meih. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, mienh muoz gunv bungx hnyouv oc, dongh yietc zungv meih mbuo oix maaih buonc fongc horc fai fungx bieqc daaih fai fungx bieqc naaiv deix oc บัญชี bieqc naaiv deix nyaanh lamz, naaiv deix nyaanh oc, maaih hnangv Meiv Guoqv bung ninh mbuo maaih Meiv Guoqv nyei oc, wuov zinh koux ninh mbuo liuc leiz naaiv deix oc, mv zeiz fungx bieqc mbuo nyei nyaanh lamz oc. Taiv deic nyei fih hnangv nyei oc, maaih San Cing fin-saeng caux San Fin fin-saeng, อาจารย์สนั่น caux อาจารย์วิชิต oc, ninh mbuo benx zinh koux ziux gou oc, mangc naaiv deix nyaanh. Se gorngv naaiv deix nyaanh bieqc daaih, yie mbuo haih liuc leiz oc weic dengv oc, aengx fungx mingh taux Janx-Zei Deic-Bung dengv dongh ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei wuov deix mienh muoz oc. Fih hnangv nyei yiem Janx-Zei Deic-Bung fih hnangv nyei, naaiv benx Janx Fin fin-saeng tengx liuc leiz oc, liuz mbuo haih gunv bungx hnyouv yaac fungx bieqc oc, fungx bieqc naaiv duqv nyei oc, bun mbuo maaih buonc oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mv dungx bun wuov mbuo yangh yinh fai haeng douh kungx maaih buonc hnamv mbuo Iu-Mienh, dengv mbuo Iu-Mienh, tengx mbuo Iu-Mienh. Mbuo ganh Iu-Mienh mbuo oix zuqc dengv mbuo nyei Iu-Mienh oc, weic mbuo nyei kuv fienx, haih bun kuv fienx jangv hiaangx yiem naaiv mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Mv zeiz yiem mbuo Iu-Mienh hnangv zungv oc, oix bun mbuo Iu-Mienh aengx zunh cuotv mingh hnangv naaiv deix oc, haeng douh nor, ninh mbuo benx yangh yinh mv baac ninh mbuo hnamv mbuo Iu-Mienh, zunh dorh kuv fienx daaih taux mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaiv nor se jiu tong bun mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz hnangv naaiv bieqc hnyouv oc, bieqc hnyouv oc. Hnangv naaiv nor liuz maaih buonc caux jienv fongc horc oc. Hnangv naaiv nor liuz dih hnoi mangc gaax mienh muoz duqv maaih buonc tengx mbu'ziex fai fongc horc daaih mbu'ziex nor mbuo aengx maaih maanc jiu tong bun mienh muoz hiuv oc. Hnangv naaiv nor, yiem fuqv fin-saeng yiem naaiv norm ziangh hoc, yiem naaiv ih hnoi oc, yiem Taiv deic bung nor benx ndaamv muonz fai yiem Meiv Guoqv bung nor aav dangv 10 norm ziangh hoc orqc. Lungh ndorm zanc naaiv fin-saeng jiu tong deix oc, mangc gaax maaih haaix nyungc dorh oix jiu tong bun mbuo hiuv orqc. Gorngv taux fin-saeng die nyei yietc nyeic yinh orqc, wuov mbenc yinh nyei jauv orqc, biopv sei nyei jauv laaix orqc. Ndaangc oix gorngv naaic, yie tov jaiv deix ndo wuov jai gorngv taux cih gueix laangz se gengh gorngv dorngc mi'aqv. Ndo wuov benx ndoih yienh laangz, mv baac yiem wuov maaih dauh laangz gox nor, ninh mbuo yaac cuotv norm mbuox benx norm laangz, mv baac yie la'kuqv mingh aeqv, zorpc zuqc mbuox hei li mingh yiem cih gueix laangz orqc, saeng-korqv haic, yiem cih gueix laangz naaic se zorpc zuqc mingh. Zien-zien naaic benx ndoih yienh laangz oc, yiem อำเภอเทิง. Ninh mbuo laangz gox yie la'kuqv, saeng-die gorngv ninh mbuox yie la'kuqv mi'aqv. Liuz aeqv, ndo wuov benx yiem ภูชี้ฟ้า ga'ndiev, heuc ndoih yienh laangz. Nqa'haav ndoih yienh nyei mienh suiv njiec yiem lomh yienh laangz. Se hnangv nor liuz aeqv, gorngv taux ih hnoi se dangv 10 norm ziangh hoc orqc, Richmond jiu-baang ndo wuov caux jienv fin-saeng die nyei dorn sieqv mbuo, liuz aeqv, duqv mbenc naaiv ndo wuov zoux leiz-baaix houc fin-saeng die nyei maengc, yiem dangv 10 norm ziangh hoc, doix jienv naaiv, se mienh muoz caux Janx-Taiv bung nor se daaih Laauv Guoqv se benx ndo wuov ndaamv muonz aqv. Liuz aeqv, maaih ndo wuov houc fin-saeng die nyei maengc nyei leiz-baaix. Liuz, ziangx liuz dorh ninh nyei seix mingh biopv. Haiz ndo wuov mienh camv, haiz mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo oix bungx cuotv live bun mbuo mangc caux jienv. Mv baac mienh muoz yiem naaiv Asia bung se ndo wuov hnamv daaih nqa'haav koi mangc yaac duqv nyei. Oix taan cuotv bun mbuo yietc zungv duqv mangc caux jienv, duqv caux jienv laengz zingh Tin-Hungh, duqv caux jienv houc ninh nyei ndo wuov mingh tin-dorngh nyei seix orqc. Ninh mbuox jaa waac mbuox yie mbuo, dongh wuov ndaangc ba'hnyangx, yie mbuo naaiv, yie naaiv mv baac weic zuqc wuov fin-saeng die naaic ninh yietv buangh mienh camv daaih ninh a'hneiv daaih ninh za'naaic mv bueix njormh i buo muonz fai yietc norm leiz-baaix ninh mv haih njormh. Ndaangc ninh hiuv duqv mienh mingh mangc ninh, ninh yaac mv haih njormh aqv. Liuz ndo wuov hoic ninh kouv nyei, a'hneiv daaih gox daaih, a'hneiv daaih hnangv nor. Naaiv ninh sieqv dorn sieqv mbuo, ninh mbuo korv-lienh haic ninh, buatc ninh hnangv nor nor, mv nangc oix bun haaix dauh buangh. Mv baac ba'hnyangx wuov yie mbuo duqv buangh ninh, ninh jaax waac gorngv heuc dongh hnyouv gorn oix zuqc ndo wuov da'yietv aqv, heuc mbuo daux gaux mv dungx bun ninh maaih maengc ndaauv, ninh mingh caux Tin-Hungh yiem. Da'nyeic ninh gorngv heuc mbuo yienx Ging-Sou camv-camv nyei bun mienh, Ging-Sou nyei waac naaiv, ndo wuov siou daaih benx waac muangx naaiv, heuc zoux chip daaih yienx camv-camv nyei bun mienh, mingh maaiz ndo wuov bungx Ging-Sou nyei waac wuov camv-camv nyei bun mienh. Liuz aeqv, heuc zunh kuv fienx bun mienh hiuv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv ninh benx jaa waac yie mbuo benx ndo wuov ba'hnyangx duqv mingh buangh ninh, caux ninh nyanc hnaangx. Ninh nyanc mv duqv hnaangx camv aqv, mv baac ndo wuov ninh gengh guaax hnyouv haic taux Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo mienh hiuv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh hingv. Ndo wuov se bun mienh camv duqv hiuv taux njang hnoi hnangv hnoi hnangv daaih mienh muoz, yie siem bung mienh muoz jiez sin daaih naaiv haih duqv buatc taux video hnangv nor, ndo wuov juangc jienv houc, ndo wuov fin-saeng die nyei ndo wuov maengc, yie mbuo haih duqv buatc ninh bueix jienv wuov benv gu'nyuoz nyei fangx. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yie fuqv fin-saeng duqv aengx taanx bun mbuo. Hnangv nor mbuo mbenc jienv oc, hnamv daaih mbuo yiem Asia bung nor ndaamv muonz daaih mbuo zuov mv duqv yiem naaic taux naaic haih buatc, mv baac nqa'haav mbuo aengx manc-manc daaih juangc jienv koi daaih nor hnamv daaih mbuo haih buatc oc, haih buatc taux yietc zungv yinh gorngv taux biopv, liuc leiz biopv Kali fin-saeng die nyei seix orqc hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor mbuo nyei ih muonz nyei gong-bou se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic lengc jeiv nyei yiem ih muonz. Mbuo se mv zeiz juangc jienv hoqc Ging-Sou, mv baac mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh jangx taux orqc Kali fin-saeng die nyei maengc orqc hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic laengz zingh mienh muoz oc. Hnangv nor yiem setv mueiz orqc tov Zanc Fim fin-saeng oc, daux gaux weic lengc jeiv nyei yiem orqc, dangv yiem Meiv Guoqv bung 10 norm lungh ndorm zanc, yietc zungv nyungc-nyungc dongh yinh zong daaih mbuo oix liuc leiz dorh Kali fin-saeng die nyei seix mingh biopv orqc, tov Tin-Hungh ganh ziux goux beu dorh jienv mbenc nyungc-nyungc sung nyei longx nyei orqc, mv maaih hnyouv haiz la'nyauv. Liuz laengz jienv nyei mbuo daux gaux weic orqc, tov daux gaux weic Kali fin-saeng die nyei fu'jueiv orqc, ninh mbuo nyei yietc zungv mienh muoz cien-ceqv orqc, dongh ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, ninh mbuo yaac haiz jangx taux orqc Kali fin-saeng die, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux ninh mbuo yietc zungv muoz-doic orqc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih muonz duqv aengx maaih kuv qangx kuv ziangh hoc bun yie mbuo duqv ziex dauh Ziouv nyei gong-mienh duqv daaux nqaang nzuonx daaih caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv zuangx guoqv yie mbuo Iu-Mienh, sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo duqv daaux nqaang nzuonx yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih, duqv juangc jienv ih muonz yie mbuo duqv muangx haiz naaiv Yaakopv saeng-die, dongh wuov jiez gorn weic saauv taux fin-saeng ong nyei maengc, weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic yiem yie mbuo Iu-Mienh ndongc qangx yietc liuz yietc seix taux ninh seix jomc, ninh nzuonx tin-dorngh. Yie mbuo duqv buatc taux dongh ih muonz Yaakopv saeng-die saauv taux fin-saeng ong nyei yietc zungv dongh wuov zoux fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, za'gengh peix fuc haic. Yie mbuo gorngv dongh buatc cuotv mv deix peix fuc nyei gong yiem fin-saeng ong cuotv daaih, deix yietc zungv benx dongh Ziouv Tin-Hungh mbuo nyei hnamv weic njiec taux yie mbuo Iu-Mienh, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc yaac duqv juangc jienv haiz dongh mv deix jauv-louc za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Bun yie mbuo maiv la'kuqv dongh oix zuqc hoqc jienv mingh ndaangc nyei mienh nyei sienx fim, bun yie mbuo jorm hnyouv yaac jang ganh longc Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Yie mbuo oix zuqc maaih buonc juonc jienv weic dengv Ziouv nyei gong, weic nzie Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei gong weic hiaangx jangv jienv mingh hnangv fin-saeng ong nyei mauv. Oix duqv mienh camv nyei faaux daaih weic hiuv duqv Tin-Hungh. Oix mauv jienv oix duqv mienh mingh hoqc Ging-Sou cuotv daaih weic borqv jienv Tin-Hungh nyei gong, weic zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo zungv maaih duqv gaux waac daaih laengz zingh Ziouv, maaih duqv gaux waac daaih ceng Ziouv, weic Ziouv meih nyei en fu hec bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Tov Ziouv ganh tengx jienv ih zanc dongh ziangh hoc maaih ndaauv aqv. Ih zanc naaiv 7 norm la'deix 8 norm Meiv Guoqv bung aqv. Daaih taux 10 norm ziangh hoc yiem Meiv Guoqv bung, yiem Richmond jiu-baang, yietc zungv gong-mienh ninh mbuo tengx jienv nor liuc leiz caux jienv fin-saeng ong nyei biauv nyuoz dorn-jueiv gu'nguaaz-fun tengx jienv nor liuc leiz weic douc fin-saeng ong mingh tin-dorngh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv weic nzie jienv weic norm wuic bun norm wuic cuotv daaih bun mienh camv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, bun mienh buatc Ziouv Tin-Hungh dongh wuov peix fuc nyei hnamv weic njiec taux yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv nor bun Yaakopv saeng-die dongh ih dangh ninh zunh doz dongh yiem norm wuic weic houc fin-saeng ong mingh tin-dorngh. Tov Ziouv ganh ceix cong-mengh yaac tipv qaqv bun saeng-die sin zaangc wangc siangx, maaih cong-mengh zunh doz weic orn duqv mienh camv, tengx duqv mienh camv jorm hnyouv weic gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo duqv juangc jienv nor mbuo yiem naaiv jiu tong gorngv waac saauv taux fin-saeng ong nyei maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh jiex daaih mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo dingh njiec hitv kuonx aqv. Yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun yietc zungv domh mienh muoz-doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih ninh mbuo duqv juangc jienv muangx. Yaac tov Ziouv ganh tipv sienx fim yaac orn hnyouv bun mienh muoz jaa jorm hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh, buatc Ziouv nyei fuqv camv haic njiec taux mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor se laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov fin-saeng mbuo, yaac laengz zingh ndau mienh muoz yietc zungv oc. Se ih muonz mbuo jangx taux Kala^we fin-saeng, we fin-saeng die nyei maengc, dongh benx yietc norm fuqv bun taux mbuo yiem nqa'haav nyei mienh zuotc jienv mingh. Dor-ziec oc. Hnangv naaiv ih muonz mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, fin-saeng aac. Baengh orn nyei oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bye bye.